Бзиала шәаабеит аргамаҿ. Хшыла, шәыла, кәацла ҳбарақьаҭны ҳҟаларц лшарас иҟоузеи? Аԥсны абрендқәа ирыԥхьагылоуп амандарина. Амандаринаҭрақәа напы абанӡарыдкыло? Жәытәнатә аахыс аԥсуаа рыцха ахьӡ наган. Иахьа ҳацха Аԥсны иалганы иахьаҳҭиша аџьармыкьа ҳамоума? Ҳдырраҭараҿы арҭ иԥхьагылоу зҵаарақәоуп. Иахьа аргама иалахәуп апремиер актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, Жәлар Реизара адепутат Адгәыр Ҳаразиа, Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа анапхгаҩы Тенгиз Какәбаа. Идырҩегьых бзиала шәаабеит аргамаҿ. Адырраҭара сыцымҩаԥылгоит, лассы-лассы дысхашҭуеит Анна Гәниа-ԥҳа. Ақыҭанхамҩа апрограмма инақәыршәаны арҭ ашықәсқәа шәусураҿы иалышәкааша ахҭысқәа, аусқәа, иаҳа ишәықәҿиаз апроектқәа, апроблемақәа ахьыҟоу апроектқәа, убарҭ иааркьаҿны хәыҷык шәрылацәажәар ҳҭахын. Беслан Саба-иԥа. Аԥсны иқәынхо ауаажәлар абжеиҳараҩык уҳәартә иҟоуп, ақыҭаҟны инхоит, урҭ рыбзазашьа, рынҵышьа, иахьа нас аудеирақәа ахьалоу ара еиҭаҳәара аҭахӡам, зегьы ирдыруеит. Аха ҳара нас ҩышықәса рганахьала азҵаара шышәҭыз ала, нас уаҩы иманшәалахеит, ибзиан ҳаҿуп, макьана акахьы ҳазкылгозар ҳәа иаҳҳәо, уи уажәраанӡа иҟамыз аҳәынҭқарра аҟан, нас аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩа Аԥсны анҭыҵтә Урыстәылантәигьы ацхыраара анаҟаз ыҟан, нас аинвестпрограмма иалагӡан абаҳчақәа анаҟаз, даҽа ус адуларагьы наплакқәа ндыргылоз, аха иахьа ушьҭа хәышықәса инаҳаниҵуеит, нас ҳара ҳбиуџьет иаланагало убри иоунажьуа аԥара, сара ара исҳәаӡом аинвесторцәа рыцхыраара, урҭгьы макьана уаҩы изгәеиҭартә иаҟақәоу зегьы-зегьы егьаҟам, аха аҳәынҭқарра иалшаз убриоуп, иалукааша ихьчаны иҟоуп, иахьагьы ҩышықәсоуп иаҿуижьҭеи, нас 100 миллионк аԥара абиуџьет ахырхарҭақәа, расходная часть ҳәа изышьҭоу аҟынтәи абри ақыҭанхамҩахь иоунашьҭуеижьҭеи уи азҵаарақәа зегьы зыӡбаӡом, хымԥада, ара итәоу зегьы профессионалцәоуп, ирдыруеит, нас саргьы уи аҟара уи сызҳәом, аха ҳара ҳазлагаз апроект иамоуп алҵшәа, араионқәа зегьы рҟын ҳнеин, ажәлар имаҷ-маҷны апроектқәа, ҭаацәара ацхыраара ахьырҭаху, дара иҳарҭо апроектқәа, дара ирҭаху ахырхарҭа рыла, нас ацхыраара убри 100 миллионк иналагӡаны ҳаҿуп сынтәа, нас ҩышықәса убри ҳаҿуижьҭеи цифрақәак ҳалагаанӡа ишәасҳәар сҭахуп. Бзиоуп. Уажәаанынӡа абарҭ аҩышықәса рзоуп ишысҳәо, 251 проект ҳадаҳкылан, ус, нас ирацәоуп иҳадаҳкылаз, аха иалхын иӡбаз иара апрограмма иаҵанакуа, избанзар апрограмма уи аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәоит. Убри апрограмма иаҳәо ала, иаҵанакит 251 проект, ҳхы иҳархәеит 197 миллион аԥара зыхҭынҵо. Урҭ зегь уа иарбоуп, абаҳча ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, нас арахә хырхарҭа, нас ирацәаны иазоужьуп абжеиҳара наплакы, аҭаацәара наплакы аиҿкаара, уи нас ироуа, ма иаархәо ақыҭа аалыҵ напы аус адулан, абри ара аҩныҵҟатәи ҳџьармыкьа аан Урыстәыла ааиргартә еиԥш уҩыза амасштабқәа рацәа аҟаӡам, аха аԥсшьара иаауа аԥхын азыҳәан ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа азыҟоуп. Убрантәи нас иазгәаҭатәуп, иҳадаҳкылахьеит афермерцәа рганахьала абри апереработка ҳәа зызҿу, нас 43 миллион аԥара абарҭ ҩышықәса рыла. Уи иазоужьуп, еиҿкаауп 64 наплакы, имаҷқәоу. Сара сызлацәажәо анаплакқәа, уи анаплак дуқәа ҳаԥхьаӡара ауеит, хәба анаплак ҳамоуп, уи араса аус ахьадыруло, аԥсаатә ахьырааӡо Гәылрыԥшь араион, иахьа еиҿкаауп, ибзианы ишьақәгылахьеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит арахә ааӡараҿы, иара ус аԥсыӡ ааӡарҭа наплакқәа ҿыц иаԥаҳҵақәаз. Абарҭ апроектқәа ирылагӡаны 92 гектар адгьыл, нас имаҷуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха уи адгьыл ари ахархәара змамыз адгьылуп, сара еилыркаар сҭахуп, уажәраанӡа ахархәара ахьамаз, ма аџьықәреи ахьыларҵоз, ма даҽа хкык ахьыҟаз, уи изы адгьылқәа ҳара апроектқәа иалаҳҵаӡом, ҳара иалаҳҵоит ахархәара змам адгьылқәа ишьҭоу, абри ауаҩы идикылозар, ҿыц ихҿаны, егьи ари апроект излагәанаҭо ала, ҳара ауаҩы ԥаран уажәраанӡа ԥыхьа заа ишыҟаз еиԥш акәымкәа, иаҭаху амаругақәа зегьы изаахәан, аус адулан, иара ақыҭанхамҩа ҳтрактортә станциақәа ҳхы иархәан, иаҭаху зегьы абри аҳәынҭқарра изыҟанаҵоит. Иара иџьабаа, нас аанда ҟаҵатәума, еиҭаҳатәума, абри аиҭаҳатәқәа изааҳго анаплакы аус адулатәума, абри иара иџьабаауп анхаҩы, нас ҩыџьа-хҩык ҭаацәарак еидкыланы иҟарҵозаргьы, нас еиҿыркуа, убри аҟынтәи иаҳа алҵшәа иоуеит. Хәыҷык изгәасҭар сҭахуп, уажәраанӡа сара, нас уаанӡа ԥасагьы ақыҭанхамҩа абри ахырхарҭа аус анызуаз, абри арҭ ҩызцәа проект дуқәа ирзыҟаҳҵоз, абри абаҳчақәа анаҟаҳҵоз, абри иара ипроект, иара изаҳҭаз ауаҩы инхаҩы инапы адкылан, акы еиҭеиҳауазаргьы убри иақәҳшәон. Ажәакала, иџьабаа акапеик алаӡамкәа, нас анаплакқәа еиқәыршәаны ирзаҳҭон. Убри акәхап хәыҷык хлаԥшрагьы зырмоуз, ргәыбылра аӡамызт, нас иаҟара ирҭахӡа, ироуеит, ироузгьы лфыхә роуеит, исоуеит, исызҳәоит ҳәа иаҟәыҵызоуп, иахьа алҵшәа хәыҷык измаҷу. Ҳара уажә ҳазҿу анаплакқәа аҟын, нас дара рџьабаа ахьалоу азыҳәан ҳара ирзыҟаҳҵаз анаҩс дара иаццаны иҟарҵоит. Насгьы ҳара ҿыц иалаго раасҭа маҷк зхатә џьабаала хәыҷык ус зуз, акы еиҿызкааз имаҷзаргьы, убырҭ анҳадҵаало, иаҳа ҳрыцхраауеит, избанзар урҭ акы рхы ирхахоуп, иаҳа идырманшәалоит ҿыц иалаго иаасҭа. Нас уи ара изгәоуҭартә иоуп. Араионқәа техникала ҳрыцхрааит, араионқәа ракәӡам, анхацәа ақыҭақәа аҟны. Ҳара абра, нас, араион ахаҭарнак дтәоуп, абарҭ араион цыԥхьаӡа, абарҭ араион ахадара, ақыҭанхамҩа, нас, наплакқәа алахәымкәа акгьы ҟаҳамҵеит, ақыҭа аиҳабы далахәымкәа, далахәуп зысҳәо, дара ақәшаҳаҭзароуп, абри анхаҩы, ҳара уи аҟара дҳаздырӡом, ҳаҟны иааиз. Уи ақыҭа аиҳабы, нас, администрациа аиҳабы идыруеит абри ауаҩы акы илҵуа, илымҵуа абри аганахьала. Ус баша ацхыраара даҳәан, џьара акы цәызгоуп ҳәа иҟаиҵо, убырҭ иҟарҵо ақәшаҳаҭхарала, нас ауп иншҳадаҳкыло. Абарҭ зегьы абра иалахәу убри аҟынтәи хәыҷык алҵшәа иоуеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьа, нас, атехникақәа ирзааҳхәаз ауаа, имаҷу атехника, абри мотоблокқәа инадыркны, атрактор хәыҷқәа инадыркны, нас седа хәшәыла, ӡыла зегьы еиқәҳаршәеит, нас уи иара уажәраанӡа иҟашәҵаз аҵара, нас зегь раасҭа ашәырқәа ахьеиҭарҳауа, макьана араса, нас иаҳа изыҳәо амандарина, ацитрус, нас ицәырҵит акакан ченџьыр ҳәа изҿу, убри иаҳа иазҿлымҳауп, нас ҿыцтәи акультурақәа ҳәа ҳаԥхьаӡоит, аголубика, шықәсыктәи, нас уҭраҭыхтә ааӡареи, нас шықәсыктәи акультурақәа. Нас иаҟоу урҭ аголубика, аклубника ҳәа абас абарҭ ахырхарҭақәа иаҳа иазҿлымҳауп, убри аҟны ацхыраара раҳҭоит. Аанда инаркны, аҵәҩан инаркны, адаҷ инаркны, ауаа ирҭаху рыла еиқәҳаршәоит. Анаҩсан иахьа абас иаауеит. Аԥара рнапаҿы иҭшәыргӡом, аус зларуша, излырхыша, убырҭ шәара ирышәҭоит. Аҳәынҭқарра феидас иамоу, иаҳҳәап. Аҳәынҭқарра феидас иамоу ари аԥара аноурыжьуаз, уи нас ари кредит ҳасабала ирымаӡам, ари ауаҩы наунагӡа ацхыраара ҳасабала ирырҭоуп анхацәа. Убри аҟынтәи нас ара ирацәоу, идуу апроблемақәа ақыҭанхамҩа иаӡбаӡом, аха ҳара ҳазлалагаз ала, нас имаҷу анаплакқәа иаҳа ирацәахеит, ауаа абра 280-ҩык аус урҭ роуит абри ҳпроектқәа ишықәс рыла. Иааидкыланы. Иааидкыланы. Уи нас ирацәаӡам ҳәа изыԥхьаӡоуп, аха сара сгәаанагарыла, нас аԥара злаҟоу ала, излымаҷу ала, иара апроектқәагьы шыҟоу ала, 280-ҩык инеиҳаны анаплакы, есымшатәи анаплакы, уи сезонтәи акәӡам, ари анаплакқәа ауп, ари апредприятиак анаплакқәа ахьааҳартыз, иара ақыҭа аҟны еиҭеиҳаз аус ахьиуа, иара лауфахәы имоуа зегьы иаҭнихуа иоуеит, убыс иаҟақәоу убарҭ роуп, аԥсыӡ ааӡарҭагьы абарҭ нас иԥхьаӡаны иҳамақәоу роуп. Уигьы нас акы аанагозар акәхап, нас хәыҷык, ишызбо ала, ауаа иара разыҟазаашьа иунарбоит ишрыдыркылаз. Иахьагьы нас ауаа изларылаҳәо ала абарҭ апроектқәа ирацәаӡаны абри аԥара иоурыжьыз 23-тәи шықәса азыҳәан макьана абиуџьет рыдрымкылац апарламент аан ирыдкыланы иҟалар, абри 100 миллионгьы, 2023-тәи шықәса азыҳәан иҳауа, иара иақәнаго 100 миллионк аасҭа ирацәаӡаны арзаҳалқәа ҳадаҳкылахьеит. Избанзар, ауаа игәыла иҟаиҵаз, ишыбзиахаз збаз, иқыҭа аан ишыбзиахаз збаз, нас даҽԥныҳәан, иаргьы саргьы абас цхыраак соуеит ҳәа, абас иаҳзааз роуп. Уи нас хырхарҭас иҟоу зегьы. Абас иоуп, нас уи апроблемақәа сынтәа ара ҳалагаанӡа исҳәар сҭахуп, нас ҳара ҳмандарина сезон зегь раԥхьа иргылан, ақыҭанхамҩа иазҿлымҳау, нас абаҳчақәа рҟны уи арасеи амандарини ауп иҳадкыланы иҟоу акультурақәа. Уаанӡатәиқәа, нас, ачаи, аҭаҭын, егьи урҭ, нас, иарбан ҭагылазаашьа иҟоу зегьы жәдыруеит, аҳәара аҭахым. Иахьа абарҭ иҟоу аҽаҩра ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп сынтәатәи ашықәс аҽаҩра, аха ишԥаҟалеи, ҳшақәгәыӷуази иахьа ишҭагылазаашьеи? Нас уи уаҩы лаԥш ибартә иҟоуп аҭагылазаашьа аҳәааҿ, нас иара ацифрақәа изларҳәо ала, ҵыԥх ииаҳгахьан абыжәтәи аамҭа азыҳәан, иахьатәи аамҭа азыҳәан, ҵыԥх уажәааны 14 319 тонна абыжәааны ииасхьан амандарин аҳәааҿ. 14 000, аҳа. 14 000. Сынтәа ииасхьеит 19 000, ну, еиҳауп, аха ҵыԥхтәи аҽаҩра бзиаӡам ҳәа иԥхьаӡан. Сынтәа аҽаҩра шыбзиоу ала, иадукылартә иоуп ҵыԥхцәатәи ашықәс, 20-тәи ашықәс. 20-тәи ашықәсы 32 000 тонна ииасны ицахьан уажәааны. Уи нас хәыҷык инаскьаганы иҟалеит иара аҟаларагьы, аҩежьхарагьы, аха зегь дароуп, хәыҷык иазгәоуҭартә иҟоуп иаазхәо шмаҷхаз, уи аҭагылазаашьа, нас уа уажәраанӡагь ҳалацәажәон Урыстәыла, нас иҟоу аҭагылазаашьа ирыдыркылаз, ирымоу ари атаможенный союз иадҳәало аҳәаа режим иҟоу, маҷк иахьаԥырхагоу ауаҩы иаҳа изымариоуп даҽаџьарантәи инаганы аагара Урыстәылатәи. Нас сынтәа ари ԥаса иҟаз апробқәагьы, нас амашьынақәа еилагыланы уҩыза ыҟаӡам ҳәа соуп макьана. Иҟаӡам уҩыза, аха зегь дароуп, ари арежим ицо уадаҩуп анхаҩы изыҳәан, ииагартә еиԥш уадаҩуп иара ахәаахәҭҩы изыҳәангьы. Амашьынақәа ицо, нас иалԥшааны иақәырхуеит, игәарҭоит Урыстәылантәи аганахьала уи, нас дара ҳара ҳанеимадахалак уи имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьоуп рҳәоит, аха уи есымша нас аҽыҵгақәа ауп, егьоуп, аха зегь дароуп иара иаазхәо ауаагьы изыхҟьо, нас уи ҭагылазаашьа, иара Урыстәыла иҟоу Џьармыкьа иҟоу, насгьы ари иҟаз, уажәы сзеилымкаар ҳәа сшәоит, аха Урыстәыла Џьармыкьа ауп ҳара ҳазыдҳәалоу. Ҳара Урыстәылатәи Џьармыкьа ҳазныҟәаран ишаҳҭаху еиԥш ҳхы ҳзырхаӡом аҟынтәи, дара роуп ҳара рхы иадырхәо ҳа ҳаҟазаашьа. Шаҟа мандарина маҷны Урыстәыла даҽа ҳәынҭқаррақәа аҟынтә иаланагало, убри ҵыԥх ишаҟаз еиԥш, ҳахынтә иаҳа ирацәаны ицоит. Ҵыԥх, иашаны ирҳәоит, ауаа рыҩнқәа рҟны инеины иргон, иҿыхымзаргьы, ҳа иҿаҳхуеит, егьуеит ҳәа абас. Сынтәа иҿыхны измазгьы, иҿызхуагьы рыгәқәа цәкаҳан, уаҵәгьы игаӡом, избанзар аҭаарагьы аԥара аҭахуп, уигьы харџьа аҭахуп, абас инханы иаақәоуп, аха макьана абыржә хәыҷык абарҭ ахымш-ԥшьымш изларацәахаз ала, ҳгәыӷуеит иҟалап ҳәа, хәыҷык аҽырҽеип ҳәа, аха агәыӷрақәа маҷуп, ҳшақәгәыӷуаз иҟаӡам. Ну, ҳара иҳалшоз уи, нас ара иалацәажәап, егьи шьҭан ҳаналацәажәаха, уи изы аҭагылазаашьа ауп абри асезон азыҳәан. Беслан Цыбович, абыржә ҳазлацәажәо амандарина урҭ ауаа хаҭала рхатә мандаринақәа ирымақәоу роуп. Сара даҽа зҵааракгьы сымоуп, абри Гәылрыԥшьтәи араион аҿы ирацәан аҳәынҭқарратә мандаринатә совхозқәа, убырҭ ирылахьынҵои? Шәара араионгьы шәахагыланы ибзианы ижәдыруеит. Уи Гәылрыԥшь акоуп иҟоу асовхоз, иахьагьы иҟоуп иара. Аҽаҩрагьы даара ибзиоуп, иҿоу ахыԥхьаӡара, аҽаҩра ахыԥхьаӡара. Аха сара сазнеишьа, ақыҭанхамҩа азнеишьа ҽакны избоит зынӡа. Зын сшәышәҭозар салацәажәоит. Иҟаҵатәу ҳәа исыԥхьаӡо. Абри 30 шықәса иаҳзыҟамҵаз ақыҭанхараҿы, абри СССР аҿ иҟаз, ҳара иаҳхаҳаршҭит СССР аҿ иҟаз. СССР ахаан, абра ижәдыруазар сҭахуп, Европа аҳәынҭқаррақәа хабалагьы убри асистема иахьа иҟоуп. Убри СССР ахаан иҟаз абри азаготовка. Заготовка ҳәа изышьҭаз. Ақыҭанхараҿы мандариноума, ҳаума, ҵәоума, хәырмоума, иаармаз зегьы аҳәынҭқар иааихәон. Аҳәаанырцәгьы уа ихатәны иҟаӡам заготовка, аҳәынҭқар иоуп иаазхәо. Иҳәынҭқартәу акомпаниа ыҟоуп, иааурыхәо зегьы, ашәоума, ахшоума, изҭаху ицаны аџьармыкьаҿ иҭиуеит, аҳәынҭқар иазҭар зҭаху иҩны инеины аҳәынҭқар иманы дцо. Изыҟарҵои уи? Изыҟарҵо убри ауп, иаҳҳәап, анхаҩы иахьа имоуп 10 тоннак амандарин. 10 тоннак азыҳәан Урыстәыла аӡәгьы диацәажәаӡом. Аиқәшаҳаҭра аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Уи иҭахуп 1000 тонна. Уи зылшо аҳәынҭқар иоуп. Абас хыԥхьаӡара рацәала Урыстәыла аиқәшаҳаҭра ҟаҵаны, фирмак аҿы иназгаратә зылшо аҳәынҭқар иоуп. Аҩбатәи, абри иҟоуп, НС ҳәа иашьҭоуп, иссоу, ичымазаҩу, амандариноума, ҳаума, аҵәоума, нас, аџьармыкьаҿ узымҭиуа ами, аԥшра цәгьаны егьины иҟақәоу. Абри аҳәынҭқар иоуп издыруа уажәы аҳәынҭқар аҩныҵҟа заҟа ыҟоу ахыԥхьаӡара. Убри ахыԥхьаӡара иақәыршәаны азауадқәа иргыло. Иаҳҳәап, аповидло ҟаиҵома, аџьем ҟаиҵома, акомпот ҟаиҵома, ицо, аџьармыкьа ҭҵааны, аџьармыкьа ҳәа сызҿу арынок. Арынок ҭҵааны ицо, ара асасцәа рацәаны иаауеит, Аԥсны, нас атуристцәа анцәа иҳәаны ирацәаны иаауеит, абарҭ ирызхаша, ҳа ҳчарақәа ирызхаша, ацәгьа бзиа зхаша, егьи зегьы ԥхьаӡаны изылшо аҟаҵара аҳәынҭқар иоуп. Убри ԥхьаӡаны, заҟа изыҭиуа ԥхьаӡаны, иара абри иахәҭоу ҟаиҵоит. Нас иара аекономика убас иҟоуп, абра ицәырҵуеит абри ԥсышәала аҳәара уадаҩуп, добавленная стоимость ҳәа. Адунеи аекономика ус иҟоуп, ҳара иахьа ишаҳҭиуа, уи 300 шықәса раԥхьа акәын ус ианырҭиуаз. Иахьатәи аамҭазы добавленная стоимость ахьыҟам, афида амаӡам. Аҳәынҭқар изыҳәан фида заҟалаӡом. Избанзар, аконкуренциа дууп, иааҿыхны аџьармыкьаҿ иноугаз, уи алҵшәа маҷуп. Амни обработка ҟаҵаны иноугаз уброуп алҵшәа ахьамоу. Аҩбатәи иҟаҵатәу аҳәынҭқарраҿы. Ҳара, шәахәаԥш, атуристтә обиектцәа, аԥсшьацәа рыԥсы ахьыршьо ирфо, зегьы-зегьы Урыстәылантәи иаагоуп. Зегьы, акартош аума, сок аума, компот аума, акәац аума, акәац иаарго уи ифара азин имаӡам. Ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа, абри акәац ҳа ҳҿы иаарго, азин ыҟаӡам аҳәынҭқаррақәа рҿы нарнагара, Бразилиантә иааго абри, зыхә маҷны иаарго акәац. Уажәы ишԥаҟоу абри атуристцәа ахьнеиуа аҳәынҭқаррақәа рҿы? Атуристтә обиектқәа аиқәшаҳаҭра ҟарҵоит анхаҩи дареи. Акәац иҭахума, драцәажәоит акәац зааӡар зылшо 10-ҩык, 15-ҩык афермерцәа. Акартош иҭахызар, акартош зааӡо, акәты иҭахызар, акәты зааӡо, акәтаӷь зааӡо. Абарҭ драцәажәаны шықәсык шыбжьоу ирҭаху, цхыраарас ирҭаху, иара убри атуристтә обиект змоу ацхыраара ҟаиҵоит, аҳәынҭқар иакәӡам иҟазҵо, обиект змоу. Нас убри иааирыхо ала иргьежьуеит иԥара. Абас еидҳәалоуп. Аҳәынҭқар аамҭа анааилак апошлина шьҭихуеит. Убри атурист абра Аԥсны иааурыхо зегьы рпошлина шьҭихуеит. Ҳара аӡыҵәҟьа аахәаны иааҳгоит Урыстәылантәи. Аӡы. Сара ишәгәаласыршәоит, абри СССР зегь раԥхьаны Пепси-Кола азавод ахьдыргылаз Аԥсноуп. Издыргылаз аӡы азоуп. Абри СССР зегьы игәарҭеит аӡқәа, зегьы иреиӷьны ирбеит. Уажә Баикал агьи ҳәа аурысқәа идырҽхәоит, аха зегьы иреиӷьны ирбеит абри Бабушаратәи аӡы. Убри азоуп убри издыргылаз. Ҳара аӡы аахәаны иааҳгоит, уи аӡы азавод иҭнажьны Аԥсны иаанӡа уи заҟа ахыҵуа анцәа иоуп издыруа. Ҳара иреиӷьу, адунеиаҿ иреиӷьу аӡы шҳамоу иаахәаны иааҳгоит. Аҽа ҿырԥшык шәасҳәап, акырпыжә, ҳара ари Очамчыра араион аиҳарак ирацәаӡоуп ауаа акырпыжә ҟазҵо. Акырпыжә дара иаадрыхуеит Аԥсны аԥхьа Краснодар ҟаҵашьас иамои акырпыжә. Абри зегьы химиала иҟаҵоуп. Ахимиала иҟаҵо ахә марианы иааганы, Аԥсны иаадрыхуа рзымҭиуа иҟаҳҵоит. Ус аҟаҵара ҟалаӡом. Акырпыжә абра ианыҟалалак апошлина шьҭухроуп. Абра иаадрыхыз анхаҩы иҭиратәы аҭагылазаашьа иҭатәуп. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, азакәан ҳамоума убыс еиԥш, иаҳҳәап, аӡадагьы, иаҳҳәап, иара аҟәыдоума, аџьықәреиоума, Урыстәылантәи иааҳгоит, ҳара ҳҟәыда, аԥсуа ҟәыда агьамагьы ауаа ирхашҭхьеит, алаҵарагьы аҟәыҵит, избанзар аконкуренциа ӷәӷәа ыҟоуп, Урыстәылантәи иааргоит. Азакәан ыҟоума, иаҳҳәап, абра иаадрыхуа, абра иҟарҵо аалыҵқәа аконкуренциа рырымҭарц азыҳәаны, аҳәаанырцәынтә иалагаларазы? Аԥкра ҟаларц. Ҳара ҳҿы, ҳара ҳҳәынҭқар, уи сара иахьа сҳәаӡом, уи иахьа ицәырымҵӡеит уи апроблема, уи 30 шықәса ус ҳанхоит ҳара. Аӡәгьы измыриашаӡеит. Азакәан ус иҟан, ҳара ус иҳаԥхьаӡоит ҳҳәынҭқарраҿы арынок иаӡбап ҳәа, мамоу, арынок. мандаринагьы аӡбаӡом. Адунеи ус еиҿкаауп, абри ателевизор шәмахәаԥшӡо, уажә Америкеи Китаи еимаркуеи. Абри арынок ауп, апошлина ашьҭыхра, аларҟәра, абри ауп. Арынок зланукылои? Атәым товар мааирц апошлинала ианукыло. Аминистрцәа рхеилак ақәҵара ашьҭырхит, уаҳагьы аҭахӡам уи. Уи азы закәан аҭахӡам. Акызаҵәык иаҭаху убри апошлина ашьҭыхра азыҳәан, иара аҩныҵҟа иаҭаху требование ҳәа ами, иара шаҟа аҭаху, убри аарыхра аҭахуп. Уажәы иаҳҳәап, аҟәыд лҳәеит, ма аԥшла аџьықәреи лҳәеит. Аџьықәреи ҳара ҳазхара ҳзаамрыхкәа, апошлина иацаҳҵар, аратәи аџьықәреигьы иахәшьҭымҵӡо. Сара иуасҳәаз закәи? Зны аицәажәара ҟаҵаны, обиектқәа роума, егьи аицәажәара аинтерес шьҭухроуп, анхаҩы аинтерес иоуратә ибароуп. Иахьа сара иаасрыхо, ма аиқәшаҳаҭра сымазар, аԥсшьацәа ахьаауо обиекти сареи аиқәшаҳаҭра ҳамазар, акы, ҩба, уахь исзымгаз аҳәынҭқар ишааихәо здыруазар, исмааӡои? Абри сара 200 кәты сымоуп. Уара иугозар, сара зегь ҟасҵоит. Сара хаҭала зегь сылшоит, уи зынӡа имариоуп аҟаҵара. Аха аӡәгьы игаӡом азыҳәан иҟасҵаӡом, абгақәа рзы исааӡома? Иахьа абри жәаҭагылазаашьа иҟоу, иахьа сара агәра шәсыргоит, инеиҵха 10 000 тонн рзыҭиӡом. Абри ҵыԥхцәа ашықәс бзиа ҳәа узҿу ашықәс, абри асовхоз 400 тонна карыжьит. 400 тонна иҿыхны, иааганы икарыжьит. Уи рааӡеит, шықәсык ааӡара иаҿын. Иҿырхит, нас икарыжьит. Аҳәынҭқар иргар акәӡамзи? Иганы асок алырхызгьы, ма акы алырхызгьы. Уи ҽазҵаароуп, нас анаплакы аҟаҵара, зегь еидҳәалоуп азауад ргылазара. Ари хаз-хазы узахәаԥшӡом, егьи са сызқәышаҳаҭым, Адгәыр, аҳәынҭқарра, нас иҟаиҵароуп шәҳәеит, асовет ҳәынҭқарра шыҟаз еиԥш, заготовкақәа, араион цыԥхьаӡа аалых зегьы рыдыркылаха. Аԥхьа иргылан, убри аалых аҳәынҭқарра абиуџьет ахарџьалбагьы аҳәынҭқарра иамои, нас иара абиуџьет аҟынтәи аихәарами, анаҩсан аҳәынҭқарра азыҳәагьы бжьымсрами, иара разница ҳәа аиха убри азауад аҟаҵара, мо, аҭира, азауад ҟаҵаны абри ҳара иааҳдаҳкыло иара переработка ҳзышьҭоу напы аус адкылан, абри конечный продукт ҳами, аҵыхәтәантәи апродукциа ҟалартә еиԥш, абри иқалмышьны, иџьемны, иваренианы ишыҟаз еиԥш убри, хымԥада иҭахуп аҳәынҭқарра анаҟаҵара. Иара ҳара ҳобиомқәа шыҟало, ибзиоу абри асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, Гәылрыԥшь игылаз, Очамчыра игылаз аконсерв зауадқәа убри аҩыза акы ҳазхоит ҳара макьана. Акы идуу, избанзар, иаднакылар ауеит 2-3 нызқь тонна асезон азыҳәан апродукциа. Убри агьырахь ус азакатконтора ҟаҵаны, абыржә шәазхәыц шәара, араион кыраамҭа хантәаҩыс шәаҟан, иахьа азакатконтора ауртит, уара, нас, наплакқәагьы ушазнеиқәо, нас, иманшәалоуп, азакатконтора аартны аҳәынҭқарра ахьӡала. Амандарина ажәгьы исыдыскыло шәҳәар, ишәзааргои амандарина? Иара аҳәынҭқар иаднакылароуп иҭиртә еиԥш. Ус ами? Анаҩсан џьара аиашьагьы иҭаԥсыр, егьи иҭиртә еиԥш, ирацәаны ахә изақәӡаӡом, иҟоу ахәоуп иақәиҵо. Аха иааргои мандаринас абри аҵх анҳадаҳкылоз еиԥш, иара абыржәгьы иҳамоуп иахьыдыркыло афеихоа, мандаринас, Гәылрыԥшь иахьыҟоу жәдыруеит уигь. Убрагь инаргои апродукциас? Ауаҩы иара ахә змоу иалхын, нас ауаҩы ииашаны иҟаиҵоит, иԥсихологиа ус иоуп. Сара исҭиуа сҭиуеит, ибзиоу. Егьи, нас аҳәынҭқарра иргааит ҳәа иааигоит, иашангьы иааиҵоит. Ҳара убри иааиго аус адуло ҳартә еиԥш, азауад ҳамазароуп, уаҳа егьи аҭира азыҳәан иҳахәаӡом уи. Абри Инес ҳәа шәызҿугьы, уи ахаҭабзиара бзиоуп, иара ԥшроуп, ибзиа, мамзар ишәымдыруеи, нас, амандарина атәы Абри ҳҳәозар. Шәмиллионк иумоу, шәазауадк ургылоит убри. Иаазыргылаӡом, иургылоит. Шәмиллионк. Сара абра иԥсаҭа бзиахааит, Хьрыԥс Џьопуеи сареи Крокус Сити ҳцеит. Абри гха смыхьуазар, 13-тәи, 14-тәи ашықәсқәа рзы. Крокус Сити абри малый бизнес иазкны оборудованиеқәагьы ацәыргақәҵаан. Абри Аԥсны азхара, ачаи фабрика Аԥсны азхара усҟан иҟаз, ҭзыжьуаз афабрика иркуан 300 000 доллар. Ԥшьҩык аус адырулон. Уажәтәи атехника жәытә еиԥшӡам. Уи уамак иркӡом, иаҭаху аҟаҵара агәаԥхароуп иаҭаху. Урҭ азауадқәа, иаҳҳәап, иахьа ахәырма. Ахәырма змам Аԥсны аӡәгьы дыҟаӡам. Ҭаҳцәацыԥхьаӡа ирымоуп. Ахәырма рҩага зыԥсоу, угәы иаанагои изыԥсоу? Миллион мааҭк ауп изыԥсоу. Миллион мааҭк. Ахәырма рҩага зыԥсоу. Иапониатәи. абри абетон аазго иаҩызоуп, иҩҭоуҵеит, сааҭк ала ирҩаны иааунаҭоит. Уи усҵәҟьа имариазҭгьы зегьы иҟарҵон, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, уи, имариоуп, алиниа иаԥсоуп, аха алиниа иаҭахуп посуда, иаҭахуп атехнологиа. Аибашьра ашьҭахь абра Аԥсаҩыз аскладқәа рҿы ишьҭан, ҳара иԥҟаны иаҳган аметаллолом иаҳҭеит. Аха уи ицаз цеит, иахьагьы аахәара алымшои? Уара араион уахагылан, уи ԥҟаны ианыргоз иумбаӡози? Уажә урҭ иузыӡырҩуа аҽыԥныҳәа урҭоит, уара уабаҟаз ҳәа. 12-ҩык аурысқәа игылаз рызегьы уахыкала ишьны иаагылаз зегьы рыманы ицеит. Абри, баша ирымгаӡеит. Миллионк рыла азауад ргоит. Иаанагои баша ирымгаӡеит? Ауаа шьны иргеит изыхьчоз. Уа, абра иҟаз зегьы, уа складқәа рацәан, Аԥсаҩыз, Аԥсны, торговый склад, Министерство торговли атәқәагьы зегьы, абри зегьы ирыхьчаратәы ауаа ргылараны иҳаман, уахык иаакылсын шьоукы, 12-ҩык ауаа ршьит. Иҭаз зегь рыман ицеит. Иарбан шықәсоу, аҩыза, рыцҳара аныҟала? Аибашьра ашьҭахь, 94-й год. Абри 100 миллионк ҳәа шәызҿу азауад, абри Араду игылоу азауад шәтәы жәбахьеит, ас, убригьы абра 60, 80 миллион ҳәа идыргылаз инвестпрограммала, кредитованиагьы банкқәа рыла идыргылаз ауп, аха изамыӡбо, шәымдыруеи азҵаара, убра игылоу абри шәызҿу зҩыз алиниоуп. Убри алиниа анаҩсан. Иара закәытә заводу ҳашәҳәари? Убри ашәыр аус адулан. Ашәыр ас, афеихәа, амандарина, нас шәырс иааҳрыхәо зегьы аус адулан, абри абанк ахь ииаганы, абри ишиҳәаз еиԥш, икалмышьны, иџьемны, иваренианы иҟазҵоуп. Нас аус аҷкәынцәа аус зуаз шықәсык, ҩышықәса раҟара аус руан. Аха уи изауадӡам, ари ҩба-хԥа ҭаацәара иныҟәырго линиоуп, иаҳҳәап, уаҩы иҟаиҵаша акоуп. Уи аҳәынҭқарра аҟны иҟоу азҵаара Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы аӡбаӡом, аха убра хԥа-ԥшьба қыҭа иаҟаз аӡбартәгьы абас иаҟан. Аха изырзыҟамҵаз, изыхҟьаз, нас уи иҟарҵо апродукциа рзымҭеит, нас иара иааны иахәаԥшын, Москвантәи акомиссиак аҟан зны, дара абанк ахаҭара, убра дара рпродукциа убри иқәгылан, агьама анырба, иџьаршьеит, ишԥабзиоу ҳәа, избанзар анатура апродукт иалхуп, ари ахимикатқәа амаӡам, аконсервантқәа амаӡам, аха зегь дароуп, ирызгаӡом, избанзар, аха иара абас натурала иаҟауҵо иаахәо иаҳа иҳаракны иахьоу ауаҩ иҟны иааухәоит, нас аҳәаа иахыгатәуп, нас уа аккредитациа ҟаҵатәуп, иаҭахқәоу нас Урыстәыла ирацәаны иҟоуп, аха зегь дароуп, абри алиниа иара уахьахәаԥшуа, абри шәышықәса раԥхьа иҟарҵаз ауатка ԥшра иамоуп, избанзар, линиа заҵәык убра полуавтомат ҳәа банк ҭаланы ицоит, уи иҭанаҭәоит, аха ауаа адгылоуп, чуанла идыршуеит, ишахәҭоу абас, ну, убри изы линиоуп абри миллионк ҳәа шәызҿу ахҭыс. Аха ҳара са сызҿу, абри асовет ҳәынҭқарра аан иҟаз аконсерв зауадқәа, иагьа аԥара агаргьы, уи миллионк, 2 миллионк ҳәа, 100 миллионк ҳәагьы узыҟаӡом, акы иаӡамзаргьы аҳәынҭқарра аан иҟазар, убри иҭнажьу ахаҭа иахьатәи технологиак ирықәшәо аккредитациагьы Урыстәыла Россельхознадзор иҟарҵо, избанзар уи наплак дууп, фабрикоуп, зауадуп, убри аҟынтәи имариангьы ирыдыркылоит. Иҟанаҵо апродукциагьы аҳәаа ахыгара иаҳа имариахоит, избанзар дара рышәҟәы ацлоуп, дара ртәы абыржәы аҩы шцо еиԥш, даҽа хкык шцо еиԥш, абри изы азауад сара абыржәы ааигәагьы аҳәынҭқарра раԥхьа иқәсыргылеит, абарҭ аҩыза апроблема анҳау амандарина бжьысуа ианалага. Абри изы ҟаҳамҵакәа ҳапроблема анхацәа рмандарина аҵхра иалагоит, ақәгара иалагоит, избанзар иара себестоимость иаҭнырҵои, иара иаҭныҵуеи хәыҷык иҭибагаӡом азыҳәан. Уи нас уи иаҭахқәоу рацәоуп. Иара амандарина иалху аӡыха, нас иҟазҵо сыздыруам, аха џьара иҟазҵақәоу. Изгәеиҭоит, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, ари ҳсасааирҭақәа зынӡаскгьы иалахәӡам ари апроцесс. Избанзар урҭ ирзымариоуп, урҭ хатәқәоуп. Иара иахьиҭаху иааихәоит, уажәы аҳәынҭқар изидҵаӡом, абра ҳаҟны унеин иаахә ҳәа. Ҳара интерес изыҟаҳҵароуп. Абри Ҭырқәтәыла хатәуп зегьы уаагьы игылоуп. Ас аԥсшьарҭа ҩнқәа ухаҵоуп иаахәа Ҭырқәтәыла анҭыҵ. Уи азин ауат убыс. Рымаӡам азин, ҳҿы ус иҟаҳҵар иамоу. Ацха аҭагалара азин рымаӡам. Уи узҿу Очамчыра атоваргьы рымаӡам. Атовар рмоуӡеит. Атовар шықәсык дара рхала аиҭаҳара иалагеит. Нас ани обиом аныҟам, Урыстәыла аӡәгьы дуацәажәаӡом, аханатә исҳәаз уи ами, уи хатәуп иара, аӡәгьы дуацәажәаӡом инмаҷу иумоу. Избанзар уажәы афастфуд аҿы инаугеит, уа Урыстәыла зегьы аархәоит афастфуд аҿы инеины, уа ахәбақәа мариаӡам, аха уара 10 тоннак наугеит ҳәа аӡәгьы дуацәажәаӡом. Уи наугароуп, 500 тонн, 1000 тонна наугароуп. Уи аҳәынҭқар ида даҽаӡәы изааӡом. Абри Сириа аҳәынҭқар аан ҳанаҟаз, сара даара иџьасшьаз, нас Сириа абри ашәаԥыџьаԥ маҷны иахьыҟоу ҳәа иԥхьаӡоуп, нас зона полупустыни егьи ҳәа. Аха убраҵәҟьа ҳара уажәы ҳҳәынҭқарра 50 нызқь тонна ацитрус еизаҳгар ҳа ҳзыҳәан ари иреиҳау наӡароуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Шәазхәыц ацифра, 1 300 000 тоннеи ацитрус аадырхуеит. Убрантәи 90% зегьы аҩныҵҟа переработка ҟарҵоит. Уи рыфатә иалоуп, рыжәтә иалоуп, ашықәсан, абри ашықәсан нҵәаанӡа ирҭиуеит експорт, нас уи асанкциақәа рацәаны ирымоуп, рнапы ахьнеиуа, рыбжьы ахьнеиуа, убра зегьы аҭира иаҿуп. Убри зегьы зызлку азауадқәа рызгылоуп аус зладыруло. Убри ауп, мамзар абри ҳаҟны аасҭа иацәаны рпродукциа зегьы-зегьы убри ирцәыбжьысуан. Ну, нас иҿыцны акагьы аԥшаара аҭахӡам, аҳәынҭқаррақәа ирымоуп аԥышәа, Сириа аԥышәагьы бзиоуми, нас? Нас уа исҳәар сҭахуп, абри Сириа еиԥш иҟоу, Иапониа еиԥш иҟоу, ҳа ҳҿын гектарк аҿы 17 тонн нормоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уа аӡы аҵарҭәоит азыҳәан 50 тонн гектарк аҿы иҿырхуеит. Ҳара иаҳԥырхагоу уи аҟаҵара? Ҳа ҳҿы аҳауа иаҳа иазыӷьуп амандарин. Иаҳа алҵшәа иаҳа еиӷьхаратә иҟоуп. Аха ҳа иҟаҳҵаӡом, ҳашьҭаӡам. Ҳара ҳхымҩаԥгашьа убас иҟалеит, анхаҩы изымҭиӡакәа есышықәса иаҳа-иаҳа ашьапқәа иҳамоу маҷхо иалагеит. Изԥырҟоит ауаа, избанзар, алҵшәа рымаӡам. Сызҵаарагьы убыс иқәгыланы амандарина ҭрақәа напы абанӡарыдкыло ҳәа, абри иеиҭаҳау, иаҳҳәап, иара Ильич исовхоз ҳәа изышьҭоу Гәылрыԥшь уажә ишахьӡу сыздырам, убри асовхоз аҿы убысҟан иеиҭаҳаз аума абыржәыгьы амандарина ҳазҭо, мамзаргьы иҿыцу аиҭаҳарақәа ҟаҳҵо? Иҿыцу аиҭаҳарагьы рхатә џьабаала иҿыцу аиҭаҳарагьы иаҿуп, гектарқәа ацҵара иаҿуп. Уи асовхоз анаплакы, нас арендала иҟоуп, анаплакы ихатәынгьы аҳәынҭқар иатәуп, аха аренда, нас арендагьы, уигьы формоуп, ахатәра форма ҳәа иԥхьаӡоуп. Урҭ уа аус зуа, нас ирҭиуагьы харшәалан, зегьы абас иаашьнымцакәа уа иара наплакы иадырҵоит, аиҭаҳара иаҿуп, ҳаргьы ҳахьрыцхраақәа ыҟоуп, иара уа аҩныҵҟа иҟарҵеит абри амандарина зҭарыԥсо атара аҟаҵага, убригьы аҳәынҭқарра рыцхраан, нас дара рнапала еиҿкааны иахьа уигьы, нас, уҩыза наплакқәа ыҟоуп, амандарина амҿтәы иашьчик ала иахьрыдырмкылақәо рацәоуп. Убри азыҳәан апластик иашьчикқәа ааҵынагьын, иара убыс Кахора иҟоу, нас, Гал, Тҟәарчал араион аҟны анаплакқәа, аха имаҷуп уи, нас, ауаҩы абжьраанӡа ишазгәаҳҭаз еиԥш, ҳара наплакқәа аҟны иҟоу аасҭа 90% ауаа рыҩны ирымоуп ҳмандаринақәа. Аиҭаҳатәқәа 90% рыла еиҳауп. Ауаҩы. Ну, ҿыц еиҭазҳауа рацәоума, абра ауаа иҵызхуа ракәу ирацәоу? Еиҭазҳауа рацәоуп, избанзар, ҳапроект иалоу даараӡа ирацәоуп абри амандарина ааганы еиҭазҳауа. Асорт ҿыцқәа ыҟоуп, заа иҟалақәа ыҟоуп, имаҷу зхаҭа карлик ҳәа изышьҭоу абарҭ ҩызцәа ыҟоуп. Ну, уи ргәы цәкаҳазаргьы анхаҩы идыруеит, сынтәа иҽеимхарагьы ҳаԥхьа ишизыҭиуа, избанзар, ҵыԥх ишыбзиаз еиԥш, нас ус аҽаԥсахуеит, иара исезон захьӡугьы убри ауп, сезонла иҟагәышьоуп, уи ара иахәҭоу ацхыраара аҳәынҭқар иҳазрыҭом макьана, рыцҳарас иҟоу, аха анхаҩы ихәы имырӡыртә еиԥш, иџьабаа иадиҵо алигартә еиԥш иҟалоит, дзыргәамҵуагьы убри ауп, иахьыманшәалам аҳәаа ара, ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара иҟоу аҳәаа ҩ-ганк амоуп. Сара исҳәаӡом уи Урыстәыла мацара, ҳара ҳаганахьалагьы иҟоу аилагарақәа рацәоуп, уи имҳәо, нас, ауаҩытә фактор амоуп, ҳара, исҳәо ҽакала иҟалозаргьы сыздырам, аха шаҟа абри ҳҳәынҭқарра аиҳабы инаиркны, аминистрцәа рылазара инаркны алацәажәара ҳалагаз аҟара, убри аҟара Урыстәыла аганахьала еиҳа-еиҳа идырӷәӷәоит, ишиашоу иалагоит аусура, ишиашоу, ишахәҭаҵәҟьа иалагар, уи амашьынақәа ақәхны игәарҭароуп иахьа, нас, иҟоу ахҭысқәа инахырҟьаны, иара абри 200 кьыла мандарина ауаҩы азин иман исумкақәа, имашьынақәа ирҭаҵаны аиагара. Ҵыԥхцәа, сезон ҿыц анаҟаз, сезон бзиа анаҟаз, абри 10, 11 мааҭ иаԥсан ҳәаа ахыгара. Аҳәынҭқарра ахада адҵа иҳаиҭаз ала 6 мааҭк аҟынӡа инаҳгеит. 6 мааҭк аҟынӡа инаҳга, шьҭа шәазхәыц шәара, иҟалеит убри аҩыза ауаа, нас абра аҳәааҿы аус зуа, џьара ак зыгхаз, ак змоуз акәхап, иаразнакала абарҭ, нас таможенный союз ҳәа иҟами абри, ҳәынҭқаррак, ҳа ҳазлам аҳәынҭқаррақәа абри ҳа ҳҳәаагьы ахьалҵнакуа, абри иахәҭоу апараметрқәа рыла аусура иалагеит. Убри иаҳәеит, 5 кьылак инеиҳаны ауаҩы игозар, зегьы. Уи Евразиатәи ҳәа изышьҭоу ама? Аиеи, Евразийский таможенный союз ҳәа, убри иаҵанакуа аҳәаақәа рыла уаанӡа рыларкны ирышьҭуазҭгьы, џьара капеиқәак дырҳауазҭгьы, уажәы ас ианаҟала рҳәеит, ишахәҭоу ҳалагоит рҳәан, нас уи ҳа ҳамч иақәхаӡом, уи изакәан. Убри аҟынтәи зны-зынла дара амандарина хызго Адгәыр иубахьеит, ишәаҳахьеит, аҳәааҿ иангыло шәала анцәа иалан бааԥсы, иагьа ҳшәаргьы наҟ ҳцоит ҳәа абас анырҳәо убри аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Нас уи Рџьыба иҭаҳҵар иаҳа иаҳзеиӷьума закәанла Ихигоит, имандарина абжьысра аасҭа, хәыҷык еиҳаны ишәаргьы ихыганы игоит, избанзар, егьи ҩымш-хымш нхалак абжьысра иалагоит. Уи нас, ара Уи азин сыбҭозар, уа, хәыҷык еилыргатәуп. Уи акы сумкала иануго, машьынала иануго, уи уа иаҟаӡам уҩыза. Уа иҟоу ауп ауаа. Машьына хәыҷала ианырго арымҵо? Мамоу, газельла иануго, фурла. Уи адуқәа, машьына дуқәа зегь дроуп. Уи уа иаҵанакӡом, уа иҟоу ҽакуп. Ҳара ишаҳхәҭоу, ҳара ҳҳәынҭқарра ауааԥсыра, изыхәҭоу ауаа ишахәҭоу ҳхы мҩаԥаҳгаӡом, иара изгогьы, изго ихаҭагьы. Иаҳҳәап, амашьына ақәхра азин имаӡам. Амашьына ақәхра азин аныҟоу убри ауп, иара имазароуп, иаҳҳәап, убри изы адырраҭара аӡәы ииҭароуп абри амашьына ақәуп ҳәа. Нас, ну, выборочно ҳәагьы ами иангәарҭо? Иалхны иангәарҭо. Ус иҟаӡам дара рышәҟәаҿы, са саԥхьахьеит. Абас асигналк аныҟоу, усҟан иара иақәихроуп. Апонятоицәа ааганы, ашаҳаҭцәа ргыланы, иара иақәхны иара иақәиҵароуп. Дара ҳара ҳаԥсыҽра рхы иархәаны, амашьына ныҟәызцо иарҳәоит иақәх ҳәа. Излақәихуеи? Иҭахы-иҭахым аԥара ишәар акәхоит. Убраагьы ахымҩаԥгара есымша иаҭахӡам ауаҩы имҵақьақьара. Ишахәҭоу ҳҩагылар ҳҽырӷәӷәаны, азакәан ишаҳәо ала. Ауаҩы инеиуа аиеидара иман ихатә закәанқәа ахьчара далагар иахьцәырҵуа жәымдыруеи, ишыҟоу иҭахӡам. Џьарамзаргьы исцәырҵӡом, ишахәҭоу иҟало. Уи уажәы ҳара Еиҳа зымчу еиҳа алигоит, иара изакәанқәагьы иаҳа ихы иаирхәоит, еилкаауп. Убри азоуп изысҳәаз, ауаҩы ифактор ыҟоуп уа, уи зехьы. Уи зегьы уаҩы ифакторуп, уи аӡәы ихароуп ҳәа акәӡам исҳәо. Исҳәо ҳара азакәан рыздырӡом абри изго ауааԥсыра, егьырҭ уи рхы иадырхәоит, арҭ азакәан ахьырзымдыруа. Ибзиоуп, аҳәаа атәы еилыскааит, аха абри шәара шәажәа иалаҵан ишәҳәеит, анхаҩи асасааирҭақәеи еимадаӡам ҳәа. Иара амандарин иалҵуа ашәырӡ хазынами? Убри зырымҭиуеи, иаҳҳәап, асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи аресторанқәеи рҿы, Рич, Добре ҳәа иабалакгьы ҳадыргалоит. Убырҭ реимадара шԥеиҿкаатәу? Апатриотизм рыгу асасааирҭақәа реиҳабацәа ргәы иалымсааит, мамзаргьы иаарго ахә иаҳа еиҵоу ара аҭыԥантәи аалыҵ иаархәо аасҭа? Зхаҭара иаҳа илаҟәу апродукциа еснагь ахә иаҳа илаҟәуп. Ҳара ҳпродукциа ара иҟарҵо абыржәы абжьраанӡа сызлацәажәоз анаплак маҷқәа ирацәаӡаны Гагра араион еиҳарак Гәдоуҭеи, 17 инеиҳаны анаплакқәа убра иҟоуп. Алаҳа дырҩуеит, аҵәа дырҩуеит, абарҭ амаругқәа рыла иаҳрыцхраан, дара рхаҭа абас ҩыџьа-хҩык еидкылан, абас наплакқәа ҟарҵеит. Убырҭ иаадрыхуа зегьы, иааҟарҵо апродукциа зегьы-зегьы аԥсшьацәа иаархәоит. Аԥсны апроблема рымаӡам убри аҭира азыҳәан. Избанзар, ирбахьеит ахаҭабзиара, абра кәалаԥ хәыҷқәак иҭарҵоит, ма ирԥшӡаны иҟарҵоит, абас иҟарҵо апродукциа ус ицоит, аха уи масштаб иара иамоу маҷуп. Уи иҭахуп аҳәынҭқарра амасштаб ала иҟаҵатәуп, абри уажәраанӡа сызлацәажәоз, усҟан иманшәалахоит апродукциа рацәаны иоур, асасааирҭа идуу, асасааирҭа 1000-ҩык ауаа имазар, ара дааин, 100-ҩык рызхара уаҟәын иаахәон, егьырҭ 10-ҩык рызхара даҽаџьара дазхәыцӡом. Ну, ацха архәара амуа иаҳҳәап, Ацха архәоит, иархәоит, ацха ргоит, аиеи, ишԥарымгахо, Ну, еиԥшуп зегьы, еиԥшуп. Уи мчыла иҟауҵароуп, иашоуп, сузыразуп, уи нас идугалароуп, идугало ҳамаӡам ҳара, хыԥхьаӡара ҳамаӡам. Хыԥхьаӡара Аха уигьы аҳәынҭқар ирҽеиратә алшара имоуп, иара туристтә обиект мчыла иурҟаҵароуп, аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵаны, иара ииҭаху зегьы иоуҳәароуп, шықәсык, ҩышықәса шыбжьоу, абри ашықәс инаркны азин шәысҭаӡом нҭыҵынтә аагара ҳәа. Нас унеины игәоуҭоит, иааиго, иааимго. Нас иара иԥшаауеит, иахьеиԥшаауа. Иара иԥшаауеит, иара драцәажәоит, уи иаҭаху ибҳәо аҭыжьрагьы аҭахӡам, уи зынӡа имариоуп аҟаҵара. Абра сара ҵыԥх иаасхәан, абри 100 000 мааҭ ҳәа иаасхәоит абри аҩыза, абри адуховка еиԥшуп, абас аполкақәа амоуп, иаапҟаны, абра сгәыла ԥҳәыс сыцхраан иаапҟаны. Убарҭ роуп ирзаҳхәоз ҳаргьы наплакқәа ҟазҵо, убарҭ. Абри ацукат еиԥш, аха сара шьақар асымҭаӡеит ицқьаны, ҵыԥх иҭасҵан абыржәы ааигәа иҭаҳган, ҩыџьара исҵәахит, џьара ихьшәашәо аҭыԥ аҿы, агьи ауадаҿы. Иаацәырҳаган ишьҭаҳҵаз иҟоуп. Шықәсык агьамыхьӡеит. Убарҭ изы наплакқәоуп иҟаҵоу абра. Иуҭирц иҟауҵама? Мамоу, иахьынӡанеиуа заҟа аамҭа зычҳауа ҳәа гәасҭарц. Убри гәоуҭарц азыҳәан. Нас наҟ-наҟ, нас, ушьҭа ишыбзиоу збеит, наҟ-наҟ ушьҭа кыр сзыҟаҵозар, нас, студиахь сааугаз игьама ҳамбози. Убри сҳәарц акәын, Беслан Цоевич, иаҳхәаумгаӡеи ҳәа иасҳәарц акәын, аха имаҷны аниҳәа, ушьҭа нас, аҽыԥныҳәа ҳазиҭом. Амала, шәҩыџьагьы абас иеиҿагылоу шәҳәошәа иҟоуп ганкахьала, аха, мамоу, нас еиԥшымкәа, еиԥшымкәа. Иара ақыҭанхамҩа иаҳа аминистргьы дахагылан акыраамҭа. Адгәыр Рафикович. Акыраамҭа дахагылазма? Аҩныҵҟала идыруеит апроблемақәа зегьы. Акыраамҭа министр. Мышқәак. Уи ауп, уи ауп ибзианы изидыруа апроблемақәа иҟоу. Адгәыр Рафикович, аҳәынҭқарра иаҳа аҭакԥхықәра адышәҵошәа збоит анхацәа раасҭа. Сара Беслан Цыбович сахьизыӡырҩуазгьы иҳәеит, анхацәагьы хәыда-ԥсада ирацәаны ацхыраара рырҭахьеит, аԥара, нас иргьежьны иаажәг ҳәа рарҳәаӡом, аха убри аангьы ирацәаҩуп, ишеилыскаауа ала, ихзырбгалаз убарҭ, зџьабаа адмыз. Зџьабаа адмыз, пату рзақәымҵаӡеит аҳәынҭқарра ирынаҭаз ацхыраара. Уи зегьы аԥышәа ыҟоуп. Уи ирацәоуп ҳәа ҳәашьа амаӡам, усҟан заҟаҩ нхацәа умоу уԥхьаӡароуп, ирацәоуп уҳәарц азыҳәан. Убри аҟынтә заҟа процент ируҭеи? Ус уахәаԥшыр зынӡа имаҷхоит. Избанзар, уи сеилыскаауеит, аҳәынҭқар уиаҟара алшара имаӡам абыржәы ус, Аԥсны зегьы имҽхакны уи аҩыза аусқәа аҟаҵара ицәыуадаҩуп. Уи зегьы ибзианы иаҳдыруеит. Аха сара азнеишьа ҽакала избоит. Са исҳәоз азнеишьоуп. Азнеишьа ҽакала иҟазароуп. Шәызлацәажәоз аекономикаҿ сара иахьынӡаздыруа апротекционист политика ҳәа изышьҭоу ауп. Иаҳҳәап, иара ихьӡу Трамп данааизгьы Америка ус ирылеиҳәеит, ҳара иахьарнахыс апротекционист политика мҩаԥызгалоит сара ҳәа рылеиҳәеит. Ну, апротекционист политика иахәҭакуп абри ишәҳәо, иаҳҳәап, нас, Аннагьы уи азҵаара лҭиуан, Аԥсны аӡы ҭҳажьуазар, уаргьы уалацәажәон аӡы. Убри аӡы иҭҳажьуа Аԥснытәи аџьармыкьа хнаҩозар, ауаа ирҭаху, ирызхаша аӡы ҭҳажьуазар, убыс еиԥш иҟоу апродукциа уахьынтә иҭамло аҟаҵара иаҳԥырхагада? Уажә иаҳҳәап, ҳара ачаиҭрақәа ҳамшьыкәа, ихы ҳамшьаакәа, ачаи ҳааӡозҭгьы уаанӡа ишыҟаз еиԥш, иҳалшазҭгьы ус еиԥш аҟаҵара, ҳара ҳчаи аекологиа аганахьала иаҳа ицқьазар, технологиала ибзианы иаарыхны, аџьармыкьахь инаҳгозҭгьы, усҟан ҳара иаҳзеицәоу акраскалатата иҟоу ачаи Урыстәылантәи иҭаҳгалаӡомызт, ауаагьы, иҭазгалогьы зыдәқьанқәа рахь иаазго, урҭгьы аагара иаҟәыҵон. Уажә ҳара ҳазҿу, ҳара Аԥсны ҳазҿу, абри шә-миллионк рыҩныҵҟа шьоукы уҩыҵҟа, уи апроблема ӡбышьа амаӡам ус. Да, да, да. Ахаан иузызба, уи зқьышықәса аҭахуп, ус. Абри проектла амҩа. Проектла амҩа. Зқьышықәса аҭахуп уи ҟауҵарц. Ҽакуп. Иахьа аҳәынҭқар дҩагылан убас иҳәар, иаашәрыхәо зегь сезгоит иҳәар, ақыҭаҿ инхо ауааԥсыра зегьы акы аҟаҵара иалаго. Абжә са сқыҭа 32 ҭӡахьоу, ақыҭа, Уи еилыскаауеит, аха ус иҳәарц азыҳәан амни азаводгьы имазароуп иара иахьиго. Иаҳҳәап, имоу ҟаиҵарами, аӡазаводқәа ыҟами? Аӡазаводқәа ыҟами, иҟоуп. Убриоуп изысҳәо, иахьа иҟаҵатәуп, иахьа иахьамоу уаҵәы. Абра са сгәыла иара телевизорла идшәырбар иаргьы иаҳауеит, Пониа Кәыҵниа ҳәа дыҟоуп. Дҩалаган ҵыԥхцәа 50 тонн акарпыжә ҟаиҵеит. Ҵыԥх Пониа иҟои сҳәан, уара, иҳәеит, абжак сзымҭиӡеит, изыҟасҵои, иҳәеит. Даҟәыҵит ааӡара. Игәаҵҳәаны иҟаиҵан, изымҭиӡеит. Ну, ԥыҭк изымҭиӡа, изымҭиӡаз здырам. Акарпыжәгьы иалуху рацәоуп. Апошлина шьҭыхызгьы. Сара исҳәаз уахьаҿагылоу сзеилымкааит. Мамоу, бара ибҳәо акәӡам, акарпыжә иҭаргало ԥырхагаӡам. Ҳазнеишьа хаз-хазуп уи, сеид еилыскаауеит уи, нас, амамзаара ахьыҟоугьы, уи ус имариаӡам аҟаҵара. Аха са исҳәо, уи ацхыраара акәӡам иаҭаху. Иаҳҳәап, иахьа ахш лыхқәа ҟазҵо азауад ҳамами? 120 миллион ахҭынҵаны аҳәынҭқар иааихәеит, азауад иргылеит. Иахьа акраума? Акгьы ыҟаӡам, азауад даара ибзиоу азауад дыргылоуп. Изыҟами? Избанзар, азауади анхаҩцәеи ахш змоу изымеицәажәаӡеит. Азауад иарҭо ахш. Дцан Урыстәыла ахәара далагеит, Урыстәылантәи зыхәмариоу аагара. Уа еидҳәалазҭгьы азауади, анхаҩи, ажәқәа змоу анхаҩи, абри атуристцәа ахьааиуа аԥсшьарҭеи еидҳәалазҭгьы зегьы бзиамхози? Ибзиахон. Нас ҳара иаҳдыруазароуп, уажәтәи атурист абра сасҭанхак иҿы, абра ихатә машьынала аԥсшьаҩцәа ныҟәигоит, егьиуеит иара. Абри зны ирҿыцны абра урыск ауҭра дҭоуп. Ари дызусҭа, уҩыза иоума сҳәан. Абри, иҳәеит, мышкы зны дсыманы саауан, иҳәеит, уабанхо ҳәа дсазҵаан. Абас ақыҭаҿ сынхоит ҳәа иасҭеит. Избар ҟалома уахьынхо, иҳәан. Дааганы исырбеит, иҳәеит. Убас ҳаицәажәап, шықәсык ҩынтә-хынтә саалоит, ҩымчыбжь ҳәа. Знык санаауа ҩымчыбжь саангылоит. 200 000 мааҭ усҭалоит, уҭраҟынтә крысфалоит, абра уҩны сынхалоит. Уазыразума ҳәа сеиҳәан. Сшԥазыразым ҳәа иасҳәан, абра сыҩны дынхоит, иҳәеит, суҭраҟынтәи абра крифоит, иҳәеит. Уи иахьа иҟоуп ауаа ицқьоу, ицқьоу зфар зҭаху афатә. Убри ҳара, убригьы хырхарҭас ишьҭаҳхроуп ҳа ҳҳәынҭқарра. Абри атурист деилыхны, абри иашьҭоу, ацқьара иашьҭоу, згәабзиара иашьҭоу, са сгәылаҿы ҩыџьа ахәыҷқәа лыманы дааит, сҿаԥхьаҵәҟьа ақыҭаҿы, аклимат ахәыҷқәа ирыԥсахроуп ҳәа аҳақьым исеиҳәан, схәыҷқәа сыман сааит лҳәеит. Убра ақыҭаҿы лколиаска лыманы убра агәарабжьара дыбжьан. Ус изҭаху рацәоуп. Аха ҳара ираҳҭоума ирҭаху? Ираҳҭаӡом. Аџьармыкьаҿынгьы ахәаахәҭцәа ибзианы ирдыруеит абри иаауа аԥсшьацәа аҭыԥантәи афатә иаҳа ишырҭаху. Убри аҟынтәи ирзықәу закәызаалакгьы, апомидорқәа Краснодарынтәи иааргаз рзықәызаргьы, местные ҳәа инаганы ианырҵо. Аиҳарак аӡынра азыҳәан ахшхырҵәы даара имаҷхоит аҟынтәи, рыхәқәагьы даара ишьҭыҵуеит. Сынтәа аԥхынгьы иаҳдыруеит, ашәа аӡын узаамхәоз амшқәагьы ыҟан, аџьармыкьа сазааигәоуп, сара лассы-лассы снеиуеит, избанзар ашәаӡагьы, егьи ашәеилаҵагьы ирацәаны ицозар акәхап, нас арҭ атуристтә обиектқәа иҟоу зегьы иаархәоит, жәаҳәарада, хаҷапыри ачашәагьы излаҟауҵои аҟынтәи, иузаахәомызт, убыс иҟан. Ахәқәа убри азыҳәан ирацәаны ишьҭыҵит. Абыржәы ҳкорреспондент иацы ддәықәаҳҵеит абра Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәқәа еилылкаарц азыҳәан. Ҳахәаԥшып убра хәҭақәак, нас ҳалацәажәап, абри сызҵаарагь ус акәын раԥхьаӡа ишыҟаз, хшыла, шәыла, кәацла, абас нас ҳбарақьаҭны ҳанбаҟало, ҳҟалараны ҳаҟоума, иҟаҵатәузеи, лшарас иҳамоузеи ҳәа, иҟалозар иаҳшәырба ҳматериал. Абри киви аҭыԥантәиуп, Ҭхьынантәи иаҳзааргеит. Шаҟа ҳашәыдышәкылои, насгьы шаҟа ҳашәҭиуеи? 50 ҳәа ҳадаҳкылеит, 80 ҳәа иаҳҭиуеит. А амандарин? Амандарин уигьы аҭыԥантәиуп, Ешырантәи иаҳзааргеит. Иҳадаҳкылеит 20 ҳәа, 40 ҳәа иаҳҭиуеит. Апаҵарқала ахә 40 ҳәа иҳадаҳкылеит, 60 ҳәа иаҳҭиуеит. Амандарин 50 мааҭ иаԥсоуп, 40 ҳәангьы раҳҭоит. Акиви 80 мааҭ, еиза ибзиоу. Алимон 50 мааҭ, 40 мааҭ. Ацха цқьа Аимара ақыҭа зегьы ирымоуп. Ҷлоу ақыҭа Аимарантәи иааҳгоит, ҳхатәоуп, абра иааганы иаҳҭиуеит. Литрак шаҟа иркуеи? Алитра ацха цқьа 500 мааҭ ҳәа иаҳҭиуеит. Полторушка каштан ҳәа иҟоу 1000 мааҭ ҳәа иаҳҭиуеит, 800 ҳәа иаҳҭиуа ыҟоуп, 7 ҳәа иаҳҭиуа ыҟоуп. Ус подаркас изаҳҭақәоугьы ыҟоуп, изҳәаз еиԥш. Сынтәа зегь раҳа ахә лаҟәын, абарҭ аполторашка ҳәа 700, 800, 1000 мааҭ рҟынӡа акаштан аԥсоуп. Егьырҭ хәыҷык иаҳа еиҵоуп. Ачаиқәа абни аиқәаҵәагьы абна еиҭеигылоуп аеҵә ачаи. Урҭ Аԥсны иаадрыхуа ачаиқәоуп. Ҳара ҳакәтол фабрика, ачаи фабрикагь ҳамоуп, Аԥсны иаадрыхуа ачаиқәоуп абарҭ. Акилала ачаи 500 мааҭ иаҳкуеит, акила аиқәаҵәагьы аеҵәагьы. Ус аҵәцала абас абра шәкы-шәкы грамм ҭалоит, шәкы-шәкы мааҭ ҳәа иаҳҭиуеит. Ҳара арахь ҳамҩахыҵит ашьыжь асааҭ 10 реиԥш. Ари аамҭазы ҳалаԥш рықәшәеит еиуеиԥшым аҭыԥантәи ашәқәа, аха ахш ҳамбаӡеит. Дара аҭиҩцәа ракәзаргьы, ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҭахымызт. Ашә акәзар, ахәԥса еиԥшӡам. Иаҳҳәап, 700 ҳәа иргазар, уи ахыхь 50 мааҭ ацырҵоит, излаҳарҳәаз ала. Цены, я вам честно скажу, очень зависит от того, который сдают нам. Своё-то я продаю уже я на усмотрение этих товаров. Вот 700 взяла, Вот 750 я сдаю. Ну, добавляю 50 рублей, ребята, честно говорю. И сдаю в магазины. Ну, они там тоже копейки добавляют. Домашний сыр продаю в село Шаумян. А цены какие? Цены это 1000 сейчас, это 950. Иара убас акамерахь ацәажәара мап ацәыркит акәац ахьырҭиуа аҟәшаҿгьы. Аха ус баша ацәажәараҿы аҭиҩцәа ирҳәеит, ирҭиуа акәац зегьы аҭыԥантәи анхацәа ишыртәу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахышәҳәаауеи, акәац аҿы ианнеи, акәац зҭиуа акамера мап ацәыркит, ашә зҭиуагьы урҭгьы ацәажәара мап ацәыркит, изыԥсоугьы рымҳәеит, иҭырхыргьы насгьы ҳара ҳтәқәагьы мчыла нас ауаа рҭыхра иаламгеит, ҳа ҳазнеиз аӡә ҳаршәоит ҳәа акәӡам, иҟоу шыҟоу еилаҳкаап ҳәоуп ҳазнеиз. Акыр шәанаҳәома, иҳанаҳәои абри иҟоу аҭагылазаашьа, абас еиԥш иҟоу ахәқәа? Иҳанаҳәо убриоуп, анхаҩы иааирыхуа иара иман, днеин иара ишиҭаху, уи аҭагылазаашьа имаӡам, дықәгылан иҭиртә еиԥш, аха аҭҵаара ҳаналагагь, иаргьы егьиҭахцәаӡам дықәгылан аҭира, аамҭагьы имаӡам, уи аҩыза ишә, икәац иара дықәгылан. Уи нас уа абри амагазин аҟны аус зуа реиԥш, адәқьанқәа аҟны аус зуа реиԥш, убыс аус руеит аџьармыкьа аҟны акәац зҭиуагьы, ашә зҭиуагьы. Нас уажәы аныҳәа ахьааигәаз азыҳәан маҷк ахә иацырҵеит, маҷк акәӡам, ирацәаны иацырҵеит ишызбо ала, аха зегь дароуп, убырҭ роуп ахә шьақәзырӷәӷәо. Аԥхын иаҳа ирацәаҩны ауаа ахьыҟоу азыҳәан иаҳа ахә иацырҵоит рпродукциа, аӡын иаҳа идырмаҷуеит, нас ахш иаҳа инмаҷуа аӡыноуп, аӡын иаҳа ахә ацырҵоит. Убри аҟынтәи уи нас дара аџьармыкьа аан уа даҽа хатә ҳәынҭқарра заҟа иҟоу, уи ус. Уи ашә рацәаны иааиуазҭгьы, ахәгьы даҽакала иҟалон, иааргогьы рацәаӡам, уи ауп. Инаргогьы еимакны, шьыжьны автобусқәа рыла анхацәа аннеиуа, еимакны ирымхны иганы иқәҵаны дара ирҭоит, дара рхаҭаны ирҳәа ишәаны. Уи нас аџьармыкьа ус иаагәышьоуп. Ас иахьыҟоу азаготовкагьы аҭахӡам, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, ашә уманы узааир, аџьармыкьа аҿахьышәҭ ҳәа иааумхны, избанзар имаҷуп, имаҷуп, имаҷуп. Иалеиҵо аасҭа ҩынтә иаҳаны ирҭиуеит. Мамоу, сара нас хәышықәса ақалақь аиҳабыс аус зуит. Уи са исзымыӡбӡеит, уи сара гхас исыман. Уа иҟоу иоуп, убри иара дахьгылоу изҭиуа, уа шықәсыла дгылоуп. Уа иара аӡәгьы днаишьҭӡом. Иааихәоит. Иааихәо иҟаиҵаз са исыздырам, аӡәгьы днаишьҭӡом, уа аџьармыкьа аиҳабырагьы ӡбышьа рымаӡам. Избанзар, иара аибашьра днеилга нахыс убра дгылоуп, данцогьы иара иҭынхак ииҭоит, дажәызар, ма адунеи иԥсахзаргьы, ма ихәыҷы дгылоит, ма иашьа дгылоит, уа анеишьа амаӡам. Ҳара жәларбжьаратәи ахеилакқәа ражәалагалала ҳаицхырааны еиҿаҳкааит абри авокзал ахьыҟоу, абра мҽышала, абра хәынтә-фынтә раҟара иҟаҳҵеит. Иармарка ҳасабала. Иармарка ҳасабла анхаҩцәа иаадырхаз рхала инеины ирҭиуан. Икәаԥӡа игылан, ирҭиуан. Инеиаанӡа иаархәон. Иаақәгылаанӡа сааҭк, ҩ-сааҭк рыла инаргаз зегьы аархәон. Иара аџьармыкьа аҟынтә. Аха ақалақь даара иуадаҩуп иахьа, аԥара мшәакәа аҭыԥ узыԥшааӡом. Аԥара ушәаргьы ус имаҷӡам аԥара иаҭаху ашәара, адгьыл хазы илхны иаҭаху аҟаҵара, адгьыл хазы илхны, уа аӡәгьы иахьа игылаз уаҵәы дымгылозароуп. Аӡәгьы уа иара ихатәны иҟамлозароуп, ақыҭаҟынтә иааиз, убра иаазгаз автобус убра инеины, убра ртовар рҭиуа иҟаҵазар, убысҟан анхаҩы иаҳа изеиӷьхон. Аха уи сара ахара сыдуп, саргьы исзыҟамҵеит хәышықәса рыҩныҵҟа. Узырзымиааит. Иахьагьы убарҭ жәларбжьаратәи организациақәа иахьагьы зны-зынла еиҿыркаауеит, ҳаргьы ҳалахәуп, иҟаҳҵоит, нас абра Гәыма ҳәа ижәдыруеит, иахьаадыртыз уа иҟарҵалоит, аплощадь аҟны абри, нас, ахақәиҭра аплощадь аҟны адәаҟны еиҿыркаалоит, ииашаҵәҟьаны ишәҳәеит, ауаа уи ирацәаӡаны убриаҟара есыҽны иҟаҵалатәуп, абри аԥсшьара мшқәа рзыҳәан, нас аԥш мҽышала. Знык изаралхаргьы, ҩынтә изаралхаргьы, убриаҟара иашьцылароуп ауаа аџьармыкьа ахьымго убрахь инеиртә еиԥш. Знык-ҩынтә мызкы иҟауҵеит ҳәа, нас ауаа уи иашьцылаӡам, ахәа ахәҭаҩцәагьы иаҳа ижәдыруеит, аџьармыкьа ахьоуп иахьнеиуа, иаазхәогьы. Иаҳа ирыздырӡом. Аха инарго апродукциа бзиоуп, инарымго ҳәагьы ыҟаӡам, аџьынџьыхәа инаркны, анаплакқәа иалырхуа инаркны, аҩны ирӡуа, иржәуа, седр иаадрыхуа, зегьы-зегьы абри аплощадь инаргылоит, аха. Ҭенгиз ақыҭараҿы дыҟоуп есымша. Уи ақалақь аҿы аус иуеит, араион аҿы, аха ақыҭараҿы дыҟоуп, арахә, ашәахә, зегь рыла анцәа шиҳәара дыҟоуп, аҟынтәи ари апроблема ибзианы идыруеит, жәаҳәарада. Иҳауҳәои? Ҳбарақьаҭны ҳҟалома? Ҳәарада, нас, иахьа Очамчыра араион ақыҭанхамҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьа ибзианы издыруан, нас, уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, анхаҩы иахьа ацхыраара иоуа, даара дазгәдууны дазнеиуеит. Сара, нас, абри апроектқәа ҳәа ҳазлацәажәоз, абра Беслан Цибович ииҳәаз, Адгәыр Рафеҭ-иԥа ииҳәаз, исҳәарц исҭаху, ҩышықәса рыҩныҵҟа Очамчыра араион, ашықәс аан абри апрограмма анаартыз, 49 арзаҳал ҳашҟа иааргеит араион иқәынхо ауааԥсыра. Убри 49 арзаҳал рҟынтәи 39 арзаҳал азхаҵара иоуны, нас ацхыраара роуит, ԥарала иартәеит 20 миллион инареиҳаны ҳа ҳраион аан. Ари нас ианырба, агәра анырга, ари апрограмма аус шауа, ҳара нас абри 21-тәи ашықәс аан апрограмма ала ацхыраара зауз, нас уа иаҟан убри изы, нас абаҳчақәа раԥҵара, ашәыр ааӡара, переработка ҳәа ззырҳәо, аԥсаатә ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, абри малая механизациа ҳәа ззырҳәо, убри ҵыԥх, сынтәатәи ашықәс, 22-тәи ашықәс азыҳәан 100 инареиҳаны арзаҳал ҳа ҳашҟа иааргеит. Нас уи ақыҭақәа зегьы Очамчыра араион. Аха бзиоуп, еиҳарак ирҭахи ауаа? Еиҳарак ирҭаху атехника, арԥхагақәа, атеплица ҳәа ззырҳәо убырҭ. Ирҭаху амандарина ааӡара, иҿыцтәи уажәы иҳамоу акультура, нас аголубика ҳәа ззырҳәо, абри нас амышә маахыр ҳәа ззырҳәо, абри иазҿлымҳау рацәоуп. Нас Маркәыла ақыҭан иҟаҵаны имоуп, убра аҷкәын даара иманшәаланы, Лашькьындар ақыҭан иҟаҵаны ирымоуп. Абри зегьы, нас, сара сахьахәаԥшуа, сгәы иахәо, абри аԥара дара рнапаҿы иахьрырымҭо, иара алыҵшәа еиҳа иамоуп, избанзар ирзырцәаӷәоит, адгьыл рзазыҟарҵоит, нас, МТС ацхыраарала, нас, аҵәҩанума, даҷума, ирҭаху аиҭаҳатәума зегьы ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтәи абри апрограммала дара ироуеит, ауаҩԥсы. Аус иуеит, ҩышықәса рыҩныҵҟа 110 проект ҳараион аан ицеит, ԥарала иартуеит 50 миллион инареиҳаны ҟәрышьла, сынтәатәи апрограмма шалоу, абри апроектқәа зегь шалоу, абас. Сара, нас, сахьынӡахәаԥшуа, ҩба-хԥа программа абри, нас, хәыҷык абри Украина ицо аҭагылазаашьа аибашьра иахҟьаны, убрантәи амаругақәак аараны иҟан, убырҭ хәыҷык, нас, иагхеит, убри макьана ашықәс нҵәаанӡа агәыӷра сымоуп, Цибович, убырҭ, нас, иманшәалахап ҳәа, ирҭаху абри амаругақәа роуп ҳәа. Егьирахь, нас, ҳраион ааны исымҳәар, нас, зин сымам, зегь реиҳа проблема дуны иҳамоу ҳара ҳабнақәа ҟьашьит. Иахьа анхаҩы, нас, ҳара ҳцәажәоит, хшыла, кәацла ҳбеиахома ҳәа ҳҳәоит. Шәа шәазхәыц, шықәсык аҩныҵҟа 1000 хы рҟынӡа абгақәа иԥхасҭартәуеит ҳраион ааны арахә. Есыҽны қыҭак аҟынтәи иамысыкәа хԥа, ҩба, хәба, 10 абас аԥхасҭа ҟарҵеит ҳәа ҳраион ааны ажәабжь анаҳзаарымго ыҟаӡам. Абри сара, нас, шәҟәылагьы иаҳҩит, зныкгьы азҵаара шьҭаҳхит, адепутатцәа раԥхьагьы азҵаара шьҭаҳхит, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, нас, аҳәара ҟаҳҵоит апрограмма аан абризы, ԥшьышықәса, хәышықәса раԥхьа қәыџьма зшьыз 3000 мааҭ ирҭон, бгалаџа зшьыз 1000 мааҭ акәу, 1500 мааҭ аума, апатронақәа рырҭон. Абри, нас, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳазхәыцны зегьы ахшыҩ еилаҵаны иҳамоу ахәыҷы еиқәҳархап, 1000 хы арахә сынтәа, ҵыԥх абас 800 хы рҟынӡа, 800 цыра арахә абас иҭадырхеит абгақәа, вот абыржә абри амчыбжь азыҳәан исаҳахьоу 40-ҟа хы абас абгақәа иԥхасҭартәуеит, убранӡа инеит аҭагылазаашьа, ақалақь иазааигәоу ақыҭақәа, нас уи зынӡа ашьха ашьапаҿы иамоу, ақалақь иазааигәоу Елыр ақыҭа, Баслахә ақыҭа, абас амҩа ҿықәан иазааигәоу ақыҭақәа рҿы абри изы аԥхасҭа акамбашьқәа рфы аҟынӡа инеины иоуп аҭагылазаашьа, абри нас даара ҳгәы ҳнархьуеит зегьы, ԥсыхәа ахьынӡамоу зегьы ҳаивагылан ирзаҟаҳҵап анхацәа, ҭабуп ҳәа шҳарҳәо агәра ганы соуп. Егьирахь, нас, амандарина ҳа ҳраион ааны ус абас, нас, асовхоз Софиа ҳәа шырҳәо, нас, асовхоз Аиааира ара Тҟәарчал араион ишоу еиԥш, ҳа ҳраион ааны асовхозқәа еиқәымхаӡеит, Џьалтәи асовхоз аума, Гәыԥтәи аума, Рекатәи асовхоз аума, Нас уи аибашьра ашьҭахь амца цаҵаны ибылит, изыхҟьазаалакгьы иҳамаӡам. Нас зхатә мандарина змоу ҳа ҳраион аан абас нас ақыҭаҿ инхо 500 гектар инеиҳаны ирымоуп ажәлар иқәынхо, нас ус шьапыла иуԥхьаӡозар, аиҭаҳатәы 250 нызқь рҟынӡа шьапоуп, иара нас сынтәа ахаҭабзиара злаҟало, мандарина зынӡа ахаҭабзиара ссируп ҳәагьы узҳәаӡом, ҳраион ааны нас асса мандарина еиҳауп, абзиа аҵкьыс, 5000 тонна инареиҳаны мандарина ҳақәгәыӷуеит, еиҳауп, 5000 тонна еиҳангьы. Ус уахәаԥшуазар, 40 процентоуп ирҭихьоу амандарина иахьа ҳа ҳраион ааны, уаҳа ицаӡом амандарина. Изыхҟьо уи сара нас аҳәааҿ иҟоу, ана иҟоу, ара иҟоу ҳәа уи сара ахәшьара сзаҭаӡом, аха сара избо аҩныҵҟала нас ақыҭаҿы саргьы избо ала даара ицәгьоуп амандарина аҭира сынтәа. Нас ашықәсқәа аан аҩны иааны иныргоз, ашықәсқәа аан алимон анырҭахымыз, сынтәа зегьы алимон иашьҭоуп. Алимон маҷуп. Абас иоуп. Абжьааԥны алимонгьы икарыжьуан иахьыргоз, рымамызт. Сынтәа амандарина, нас аӡәы иҭахым ҳәа сҳәар мцуп, аха нас аҩнаҭаҿы 10 тоннак, 12 тонна мандарина ҿызхуаз 2-3 тонна еиҳаны ирзымҭиӡац. Амандарина иҿызымхыцгьы рацәоуп, избанзар иазыԥшуп иҩежьхарц, насгьы арҩара аан, ижәдыруа, арҩара цәгьан, убри иахҟьаны иара ахаҭабзиарагьы иссахеит амандарин, нас. Ана нас иалацәажәон, аминистргьы далацәажәеит, адепутатгьы, уара ӡбашьас иубо, ирҳәо аҟынтә иузықәшаҳаҭуи? Нас уи ҳәарада, хымԥада, нас зхаҭабзиара бзиам амандарин ҳара хәыҷык абри асовет система иҳашьцылан ҳауп, ахала иҟало џьаҳшьоит зегьы ԥыхьа ишаҟаз еиԥш. Уажәы аҳауа бжьысит, ачымазарақәа ҿыцқәа ҵысит, ахәшә адгалатәуп, нас уи ахәшә ара Аԥсны иҭрыжьӡом, иаагатәуп, ани зегьы нас иара амандарина хәыҷык ахылаԥшра аҟәрышь, ауаҩы анхаҩы ҟәрышьла ԥыҭк изтәо иалагеит. Исҳәарц исҭаху, нас, хымԥада, џьа заводк ргылазгьы шәыр ӡыжьуа, нас, уи ибзиахон, нас, уи Аԥсны иазхо џьара ҭыԥк аҿы иаҟазар, ауаҩԥсы идыруазар, изымҭиуа, нас, абри амандарин Инес ҳәа ззырҳәо изымҭиз амандарин наган иалаиҵоит гәырӷьаҵәа дарбанзаалакгьы, нас, 5 мааҭк аума, 10 мааҭк аума, 7 мааҭк аума, икеиԥсар аҵкьыс, нас, ус ихы иаирхәар бзиоуп, ҳәарада, аха абри апрограммақәагьы нас ицо, иахьа ақыҭанхамҩа иамоу алшара ала нас сара избоит ирылшо зегьы аҟаҵара ишаҿу, аха 100 миллионк раионк ақыҭанхамҩа ашьҭыхра иазыхом ҳәа сгәы иаанагоит иахьа ҳара Аԥсны аҩныҵҟа. Убри азын нас иазхәыцтәуп ари, иашоуп, ҳекономика зегьы ақыҭанхамҩа иазырҽеиуам, аха акурорт, ақыҭанхамҩа зегьы еидҳәаланы, нас, комплексла иазнеир. Беслан Цыбович, сызҵаарц исҭаху абри, нас, иаҳбеит ашә аазхәо шыҟоу, изҭиуа иаҳа ишмаҷу. Ашә ыҟазар, иахьырҭиша рымоуп, иаазхәогьы ыҟоуп. Абри арахә аарымгеи, аамҭак аԥхьа ауаа ирзышәшеит. Убырҭ арахәгьы нас уи ишԥарзышәшеи, иарбан ԥҟароу иҟоу убри, ахш рымҵуа, егьиуа, ирҭиуа, убыс аума, мамзар рхы, рхатә хархәара азыҳәан ирышәҭоума, афермаҵас ирышәҭоу? Еилыскааит, Анна, проблема дуқәа уажәраанӡа ҳазлацәажәоз азауад, абаҳчақәа, аԥҵарақәа аҳәынҭқарра иамамзар, ауаа ирымамзар, хырхарҭас иамоу иҟоуп даҽа зҵаарак аинвесторцәа ртәы. Уи ҳара инвестор ҳәа ҳзышьҭоу амал змоу ауаҩы, аҳәынҭқарра, атәым ҳәынҭқарра иатәу, ара ҳара ҳҳәынҭқарра тәылауаҩын акәымкәа, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа аҟан аинтересқәа рыманы азауадқәа дыргылоит. Абжәраанӡа Сириа саҿыз сара, нас ҳахьаҟаз абарҭ азауадқәа игылоу зегьы-зегь Сириа аҳәынҭқарра иатәу ракәӡам изыргылаз. Рызегьы-зегьы абри аибашьра ҟалаанӡа уи ашьҭахьгьы инеин, избанзар, апродукциа шыҟоу рбоит, азауад дыргылар ауалафахәы шаиуа рдыруеит, ишбзиахо, ишыманшәалахо. Убри аҟынтәи рмал рыманы инеин, абанк аразрешение амоуп, азин рымоуп, рзакәан ртәы рдыруеит, азин шрымоу ргылара, абас инеин, иалархәны идыргылоит. Ҳаргьы убри азы аполитика мҩаԥаҳгароуп, ҳадгьыл ҳхы иҳархәароуп. Акырӡа. Адгьыл аҭира акәӡам ара зҵаарас иҟоу, усгьы аҭира азин ҳамаӡам, аха адгьыл ақәрыхра, абаҳчақәа аԥҵара, азауадқәа ргылара аҟны ҳхы иаҳархәароуп аинвестициақәа, аинвесторцәа. Урыстәыла аҳәынҭқарра иҳарҭо акәымкәа, ҳара иҳамоу ҳбиуџьет аҟынтәи акәымкәа, анаҩс ианиоуп ауаа, амал змоу ауаа аԥара ахьаларгалаша. Избан изаҳхи изаҳмырхәари, изааҳамгари, ҳзацәшәари, ауаҩы дааины абраҵәҟьа абаҳча дуӡӡак, анкьа ишаҟаз еиԥш, 1000 гектар амандарина ҿыц иҟаиҵозар, хозяйство дуӡӡак, совхоз дуӡӡак, совхоз ҳәа ҳашьҭамзи усҟан, иҟаиҵозар, ма зауадк ҟаиҵозар, ауаа рпроблема амихыртә еиԥш, уи ганкахьоуп. Агьырахь шәа иззышәҳәаз, нас уи анаплакы арахә ааӡаратәы ҳара апроект иалахәын, егьырҭ зегьы-зегь шалахәу еиԥш. Абри апроект иалахәу зегьы-зегь ирҭахыз арахә аҭца аҿиара азыҳәан. Нас апорода еиӷьтәра азыҳәан иааҳгаз арахәоуп, аха уа, нас ари аусқәа ахьырҿу гхак ҟамлакәа иҟалаӡом. Маҷк ибжьыхны иаҳцәааргеит, избанзар уигьы апроблема аҳәааҿ иҟалеит, аамш амҩа иқәын, излааргоз амашьына, арахә ныҟәгага амашьына акәӡамызт, абас еизыманшәалан иааргеит, акрымфа, акрымжәа, аӡыҵәҟьа рымҭаӡакәа арахә ааргеит, ара ианаарга иҳадаҳкылеит рхаҭа аԥхьаӡа ибзиан, аха нас ибжьызқәаз ауп, аҟынтәи 20 ахы ҳцәыԥсит ауаа иахьраҳҭаз. Аха ҳара аиқәышаҳаҭра ҳаман дареи ҳареи, уажәы нас имҩаԥысуеит дареи ҳареи ҳабжьара аусӡбарҭа. Ҳара ҳганахьала иара Татарстан ақыҭанхамҩа аминистрра ҳара ҳинтересқәа ахьчаны, абас дара рахь иахьҳзаҳәаз абри апрезидент абра иаара, Татарстан республика хада иаара ахы иархәаны егьин, убра ҳинтересқәа рыхьчоит, ма ԥарала, ма рахәыла идыргьежьраны иҟоуп. Уи нас уи амҩасуеит, аха иара анхаҩы изинқәа еилагаӡам ари азҵаараҿы. Еилагаӡам, хымԥада, уи абыржәгь ҳара ҳалагеит абри арахә апроблема аҟны, уахьынтәи аагара акәымкәа, абра нас иҟоуп анхацәа ирацәаны измаба, Витиа Твамба иеиԥш, Гагра Хагәышда ыҟоуп, егьуп, абарҭ ицәымыцхәу ирҭиуа, абарҭ рымханы абарҭ ааӡара азыҳәан сгәы иҭоуп, абас рыҭара ҳаҿуп. Уи даара ус бзиоуп, аха абраагьы сгәаныла ҽа зҵаарак ӡбатәуп. Уи сара ари зыҟашәҵа ҳәа акәӡам исҳәо, уи иҟашәҵаз сара ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡон. Ирфо, Аԥсны даара ихадоу азҵаара арахә ирфо ыҟаӡам. Ҳарахә аӡын урыхәаԥшыр, рыбаҩқәа алҵны ицоит, игагоуп ишныҟәо. Абри афатә ҟаҵалатәуп џьара, арынок аҿы ицәыргатәуп афатә, арахә змоу рзыҳәан ирыцхраатәуп абра, абригьы шәазхәыцыр даара ибзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Иашоуп, Адгәыр, уи иуҳәо, кормовая база ҳәа изышьҭоу адгьылқәа хы иархәон, аха абри ҳапроект абри азгәасҭар сҭахуп, ари ара уаҩы, апроект акомиссиа ауп, абри ақыҭанхамҩа аҟны уа иалахәуп, апарламент аҟынтә ауаҩы далахәуп, аусбарҭақәа зегьы аҟынтә иалахәуп. Убырҭ, абри арзаҳал анаалак, апроект анаалак, абри уаҩ бзиоуп ҳәа изоурыжьӡом. Акомиссиа ахаҭарнакцәа цаны иҭагылазаашьа гәарҭоит. Уи ҳаламгеи, уи ус бзиа ҟашәҵеит. Аиеи, игәарҭоит, убри аҟынтәи нас уи атема акәӡам исҳәо сара, зынӡа измоу арахә. Уажә са сгәыла 200 цыра имоуп. Уигь дхагәышьоуп. Алик Хагәышь 210 имоуп, аха аӡын ирҿеиҵоит абыржәгьы, ара ишиҳәаз еиԥш, шықәсык 20, 30 абгақәа ицәырфоит. Ицәырфоит, иашоуп. Убри апроблема, нас, Ҭенгизгьы иҳәеит, ӡбашьа амаӡами? Уи, нас изыхҟьо аҩбатәи азҵаара, уи нас абга абаҩ сара шьҭа сааҭыҵыр ақыҭаҿы, агәылацәа рҳәоит, абгақәа ааины ушҭа иҭалоит. Сышҭаҿы иқәуп, сааҭыҵт инеиуа. Аиха, абри абнақәа хәыҷык иаҳрыцқьар амаӡоу? Уи, нас, ауаа ахьмаҷу. Ақыҭақәа реиҳабацәа ирыдҵатәуп. Уи иашоуп, анкьа аԥара ршәон, егьион. Ашәарыцацәа рыхьча, рымчалагьы. Иара ақыҭагьы еиҿыркаалароуп, иара ахада, ақыҭа ахада ашәарыцацәа еизганы, уи аҟаҵашьақәа амоуп. Ацхыраара иҭахуп. Иахьа шьымҭан иҩҭыҵны ишәарыцеит, нас иҩатәаны акрырфеит, крыржәит, еибабоит, егьи убрахь ииаганы, егьи аԥсуа бзиа ибоит, абас еидтәаланы алаф ҳәо ианеибабо, егьи еибарбагоуп уигьы. Убрахь аибарбагахь ииаганагьы ҳа ҳқыҭаҿы иааҳҵалоит уи, шықәсык хынтә-ԥшьынтә иааҳҵоит, ну, знык ҳанцалак ҩба-хԥа бга ҳшьоит. Уааԥсырагьы ҳанмаҷха, ус, ақыҭақәа нҭацәы, уажәы Ҷлоу ақыҭа, Акәша, Кәачара ақыҭа анкьа иахьаҟаз, егьи изҭацәқәаз ақыҭа, ари, Цагьара ақыҭақәа абна ибнахеит, ауаҩы дахьахым. Уброуп иахьаҿу абарҭ агыгшәыгқәа зегьы, убарҭ аҭыԥқәа роуп ихьчатәу, ихәшәтәу абнақәа. Ну, ишырҳәо ала, зехьынџьара иҟоуп, Адгәыр Рафеҭович иҩнгьы иааиуазар иҟоуп. Иахыҵны ицақәаз ацәами, аҩнқәа, ауаҩы дызхым аҩны акәша-мыкәша аӡәгьы дахьааму, уа ԥхьарҭас ирыԥшаауеит, уа шәара шәзырԥшаауеит. апроектқәагьы нас акомиссиа ҟаҵаны убасоуп ишахшәыжьуа. Аи, хымԥада, уи Убри атендер ҳәа абас ишымҩаԥырго еиԥш, убас имҩаԥыргома? Уи иҟоуп азакәан, закон о госзакупках ҳәа, нас аҳәынҭқарра ахәаахәҭра азакәан аҟны убри инақәыршәаны, нас асаит аҟны иқәгылоуп уи ишахәҭоу. Уи хәыҷык ауаҩ даирақәа хьацоуп, избанзар ари ҳара ирацәаӡаны аԥара азоуҳашьҭӡом, уажәы атендер мҩаԥаҳгоит ҳҳәап, 10 проект ҳадаҳкылеит, 10 проектк аҟны иҭахуп 1000 цыра аҵәҩан, абыхәҭақәа, адаҷ, маругак, трактор хәыҷык, егьик, абарҭ иаҭаху зегьы атендер иқәҳаргылоит, акомиссиа ахысуеит. Нас 10 мш абри асаит аҟны икнаҳауп, адырра ыҟоуп, абри иаҳа имарианы иҳадызгало ҳәа. Нас ахә, абри алагалақәа анаҟалак, нас акомиссиа ахәаԥшны, абри иаҳа еиӷьуп ҳәа иалхны ирышьҭуеит. Ари иҟамлаз, алагала ахьмаиоз, ахә ахьмаҷу азыҳәан аинтерес рымаӡам ахәаахәҭыҩцәа рами, нас иаҳа иҳадызгало, уи даҽа 10 мш иқәыргылоуп. Нас хәыҷык аамҭа ҳцәагоит, аха ишаҟазаалакгьы иаҳа иманшәалоуп, избанзар иаҳа ииашан ишзакәану ицо. Уи сара азнык азыҳәан иуадаҩуп, ҳаҟәыҵп ҳәа сазыҟан, аха уажәы ишызгәасҭо ала, хәыҷык уа акоррупциа цәыхароуп, иара ауаҩы дара-дара еицәажәара ыҟаӡам, апроектқәа рыдыргало, иаҳа имарианы иҳадызгалаз рҟынтә иааҳхәоит, амаругақәа ауп, Краснодарантәи иаҳзааргоит, Китаинтәи уажәраанӡа ачаи апроект ак ҳамоуп, Кәтол ақыҭа аҷкәынцәа абра абна иагахьаз, 20 гектар аҟынӡа ачаи рхатә џьабаала абна ицәырган, анапыла аусура иалагеит. Абри ацхыраара рҭаххан, ҳара иџьоушьаша абри афабрика дуӡӡа иҟанаҵашаз аусурақәа, Китаинтәи иааргаз уажәраанӡа, Адгәыр ишырҳәаз еиԥш, убра миллионк, 2-3 миллион иаԥсаз амаруга абри афабрика иҟанаҵоз зегь ҟанаҵоит. Абас иршуеит, ирԥхоит, ирӡуеит, ачаи апродукциа уаҳа зҭахым ҟанаҵоит. Убарҭ ҩызцәа напылақәа нас аперспектива бзиаӡа рымоуп, уи уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, глобал ақыҭанхамҩа азҵаара азыӡбаӡом. Уи Нас глобал уи иазымӡбозар, аҳәынҭқарратә ҟазшьа змоу абас анхамҩақәа, анхамҩа дуқәа аҭахума? Убри шәышԥазыҟоу? Государственные предприятия рымҳәо, нас аколхоз ыҟам, асовхоз ыҟам. Аҭахӡам, абас исҳәеит, иахьа иҟоуп амини-зауадқәа, алҵшәа, абыржәы Аԥсны уажәы акәым, анкьа иҟаз ачаи зегьы обработка ҟазҵо, уажәтәи аамҭа иақәшәо азауад иахьсоу 300-400 нызқь доллар роуп изыԥсоу. Апакет иҭаҵаны иааҭыҵуеит. Схала садгылан абас избахьеит. Ну, ачаи нас уи ҳалгеит. Иара иҟоу ҳахьчароуп. Избанзар, са ирацәаӡаны исаҳауеит, ачаи иашьҭоуп аԥсшьаҩцәа, аԥсуа чаи, иара аԥсуаагьы ашьҭақәоуп. Иара ачаи ахьазҳауа рымбац, убригьы рбар рҭахуп. Аиеи, убригьы рбар рҭахуп. Уи иакәымкәа ҳазныҟәоит ҳара, уи ус ҟаҳамҵар акәын, аха уи ицаз цеит. Иахьатәи аамҭа, са ишысҳәоз еиԥш, уажә еиҭах иаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри аӡы, абра ҳара ҳҿы аӡы ҭазҭо, абри ҳажәлар атәы аҟаҵара убас имариоума, аԥара аҭахума? Акәашара аашьҭых аԥара ҳәа акры аҭахума? Ну, убас иҟоуҵашақәа ыҟами, пошлинала акырпыжә, ну, ирыцҳами Очамчыра араион. Ҳара турист уа дыҟам, ани дыҟам, ари дыҟам, акырпыжә, уа ақыҭақәа рацәоуп, Ԥақәашьаа ркырпыжә, Аӡҩыбжьаа ркырпыжә, Кындӷаа ркырпыжә, еицлабны, ака иаҳа ака еиӷьны иааргоит, ирзыҭиҵоуп. Ирыцҳами ауаа аџьабаа. Адгәыр Рафеҭович, абри акырпыжә хынтә абри апошлина аашьҭыхны, апошлина аашьҭыхны, Краснодар, Астрахантә ирзаамго. Иаҭахуп, абри абарҭ ирҭиратәы акырпыжә аан иаҭахӡам уи. Агәра шәсыргоит, са иҭысҵаауан, са ишәасҳәоит изаҭахым, Адгәыр Рафеҭович. Уара абра исҳәоит, исҳәеит изаҭахым. Абра турбаза игылоуп афура, изаҭахым асҳәоит, Астрахантә иаҭира даҿуп. Изаҭахым асҳәоит, уаргьы ибзиан. Акырпыжә аҳәынҭқар анҭыҵынтә иааргоит ҳара ҳкырпыжә ҟалаанӡа. Ҳара ҳкырпыжә анаҟалак, он автоматически вытесняет его, иҭнагоит, агәра шәсыргоит, избахьеит, иаҭаҳҵеит. Дара рхаҭа аагара ирзаԥсаӡам, иааргаӡом, избанзар аҭыԥантәи акырпыжә ауп, ахәгьы ҳамариоуп. Убра унеины хәыҷык иԥырхагоуп азнык азы. Ашықәс зегьы аҭира иаҿуп убра фура гыланы. Уи ҭыԥк аан иалхны имоуп, аха иҟны аӡәгьы иааихәаӡом уи. Абри агарақәа ртәы ҳҳәеит, нас ақыҭанхамҩа аалыҵқәа ртәы ҳҳәеит, аха сара инаҵшьны иазгәасҭар сҭахын, абыржә схаҿы иааит аӡы хаақәа, иҳамоу аӡы хаақәеи, даараӡа ауаа ирыдыркылеит, иара аԥсшьаҩцәагьы ирыдыркылеит, уажә алимонад ҳәа изышьҭоу. Уажәы схәыцуеит, аҳәаанырцәтәи иааргаз алимонадқәа рыхьӡқәа схаҿы иааиӡом, избанзар, уахьнеилакгьы ирацәоуп аԥсуа, ҳара ҳтәы рацәоуп, избанзар, ибзианы иҟарҵозар акәхап, ахаҭабзиара ауаагьы ирыдыркылеит. Абра Аҟәа ақалақь аҿы аус анызуаз пивзавод иҟарҵаз, даара уи лара аиҳабы даара уи дцаны Европантәи ауаа ганы иара ираӡаны арецептқәа лзыҟарҵан егьин, аха ахәаҩцәа зны иаан абра иаархәарц, 100 миллион ԥаҭлыка бымазаргьы иааҳхәоит рҳәеит. Цырак сызшәыҭаӡом ҳәа ралҳәеит. Убри аҟара иргот, аха Аԥсны азхара ыҟоума? Иҟаӡам. Иҟаӡам. Иҟаӡам, избанзар, ачарақәа рҿы ҳаннеи иҳамбаӡои, абри заҟа абра иаадырхәагылоу убри аҟара еиҳаны нырцәынтә иааргаз ықәгылоуп. Ус акәӡами? Уи далаҽырбоит ачара зуа иқәиргыло. Ачара зуа далаҽырбоит, аха убри пошлинала иҟаҵатәуп. Иҵегь аинтерес шьҭыхны, еиуеиԥшым ахкқәа иҵегь иҟаҳҵаларатәы иҟаҵатәуп. Аинтерес роур ауаа иҟарҵо иалагоит. Добавленная стоимость налог убри азоуп изызкугьы регулирование, абри еиҿнакароуп аҭыԥантәи дас аарыхрақәа. Аха даҽа гангьы амоуп, уаԥхьан уажәраанӡа иаҳҳәан еиԥш, ҳара шаҟа ҳҭаху Аԥсны аамрыхкәа абри изы анапгара ҳалагар, ара иҟоу ахәгьы шьҭыҵуеит. Убри хәыҷык иазгәарҭахьеит иара, ҳара ганкахьы мацароума иахьаауа, Адгәыр Рашьыҭ-иԥа, ақыҭа аарыхра. Қырҭтәыла аганахьала имааӡо, ҳара иаҳзымдыруа, иаҳамбо, иҟаҳамҵо, џьармыкьа аан иаҟами продукциа. Ҳа ҳакәӡам изхароу, Қырҭтәылантә иахьаауа, аҳәаа ҳаркын, зегьы абас иавсны иаауа. Дара таможня, сара акомиссиа ҟарҵан, саргьы салахәуп. Убри акомиссиа иалахәу зегьы, иара атаможенникцәа зегьы аҳәара ҳаҿуп, иааҳартып. Иаҳзыхьчаӡом. Ус ами? Ашә ҳзаркӡом. Аӡы ирганы иааргот. Иӡаны аӡы ирганы иааргот, уахынла ааҵәала илигот дызлоукуеи ауаҩы. Иааҳартыр, аԥара аҳәынҭқар имоуи? Аартра ҳәа, ахәҭра убра ҳабжьаӡам, ҳара пошлина дареи шьҭыхла иларҟәла. Аха иаарго ирзакәантәуп. Дара Қырҭтәыла аганахьала ари ҳәаауп ҳәа ирыԥхьаӡом, аха ҳара ҳҳәаами, иахәҭоу анаплакқәа зегьы аус руар ами убра, иааргогьы ԥхьаӡатәуп, иааргогьы ҳдыруазар ами, иаҳа аконтроль ҟаҳамҵо, аха уи аполитикоуп иаҳԥырхагоу. Убри зегь ҳаҟәыҵны аҳәынҭқар иазеиӷьу ҟаҳҵалароуп. Сиқәшаҳаҭуп. Иашоуп. Аҵыхәтәантәи азҵаара абри ацха азыҳәан исгәалашәоит, ауаа ргәы ԥҵәаны амитингқәа рҟынӡа аизарақәа анымҩаԥыргоз. Абри шәара аусура шәаналагазгьы, ҳсиужетқәа рыла исгәалашәоит, убри ацха азҵаара ирацәаны иҭышәҵааит, аиҳабгьы дшәыцны, Гәылрыԥшь араион аҿы исгәалашәоит. Егьырҭ, ҩажәак рыла уажәы ауаа рышьҭыбжь саҳаӡом, кыр ӡбахама? Ну, иӡбо убриоуп, ацха аҭыгара апроблема амоуп. Ацха иԥхьаӡоуп абри акарантин иҳараку апродукциа ҳәа. Избанзар, ачымазарақәа рацәаны имҩаԥнагоит, егьиуеит азыҳәан, даҽакала иазныҟәоит аҳәаа аҟан. Ҳара уажәы еиҿаҳкааит, иааҳгеит алабораториа, Урыстәыла ирыдыркыло, иара ақалақь Москвантәи дара ишырҳәаз ала. Абри аккредитациа ахьӡми ирыдыркылартә еиԥш, ақьаад абра анализ иаҟаҳҵо уажәраанӡа ирыдыркылаӡомызт, ацха иара изыхәҭоу иҭамҵакәа, аетикетка амҭакәа аҭыгара азин аҟаӡам. Убри апроблемақәа еиҳа иаӡбоит, аха анаҩсангьы ара иаазхәо ҟалеит, ара Гәдоуҭа араион аҟны иҟоуп, нас ацха иаҿу ауаа ихыԥсаҟьаны иҟазҵо, ҳара ҳзауд ара иаҟаҳҵаз аус ауӡом, иаадыргылеижьҭеи ус игылоуп, ԥара гәаҭак ахҭынҵаны, уигьы дара еизганы ацха зааӡо ҳрыла ҳаицәажәан, абри уаҩ напык аус ауртә еиԥш, аӡә дҳаԥшаап, иҟаҳҵап ҳҳәан, дара уахь анагара иаҳзыԥсаӡам рҳәеит, избанзар, знык инарган, иаларҵан, илкажьны ацха иқәлан ицеит, аҳәынҭқарра заралс иоуеит инаргаз. Ну, уи апроблемақәа амоуп, аха зегь дароуп, хәыҷык иаҳа еиӷьхеит, аха зегь дароуп, ауаа рҿы игылоуп ацха зымҭиӡакәа имаҷымкәа. Ҩышықәса, хышықәса зхыҵуа ацха, ашьха зааӡо ауаҩы, ашьха ааӡара азыҳәан уи ҳапроектқәа ирылоуп урҭгьы, аха ашьха ааӡара азыҳәан аԥара ацхыраара иҭахӡам. Абри иааирыхуа ацха ианаамҭоу имхны аҳәынҭқарра иазгар, иара ихаҭа дырҿиоит, шаҟа ирацәаны иугар, убриаҟара ирацәаны ашьхымзақәа ԥиҵоит. Уи даҽа проблемак амоуп, нас аӡбара ҳаҿуп уажәы иахьынӡакылсуа сыздырам. Ҳара иахьа убранӡа ҳнеит. Ача ачаҵәҟьа ааҳгоит, ача. Ачаӡырҭақәа шҳамоу, ачаҵәҟьа Шәачантәи ааҳгоит есыҽны. Еи, ачагьы зҭаху дыҟоуп, иоуп. Изҭаху акәӡам. Иҳазхаӡом, аконкуренциа рзышьҭыхӡом. Ҳара ҳчаӡырҭақәа ишахәҭоу аус рзуӡом, избанзар, абни Шәачантәи иааго ахәмарраны ирҭиуеит, урҭ ртәы иаҳа ицоит азыҳәан. Уажә ҳаԥыхьа иубап зааҩы аџьықәреи аҟаҵара иалаго. Сынтәа аџьықәреи миӡеит, ҳаԥыхьа зегьы алагоит аҟаҵара. Избанзар, ахә ҳаракуп. Уи арынок ус иҟоуп. Аԥара абизнесмен аԥара иԥхьаӡоит. Ус иаарыхны икаижьыр иҭахӡам, алҵшәа амазар иҭахуп. Алҵшәа иоуратә иҟазҵаша уи аҳәынҭқар абас ак шьҭыхуа, ак ларҟәуа, абас иара иӡбалароуп, дашьклаԥшлароуп. Иӡбатәу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп, хәдацәахьы иҟоуп убарҭ азҵаарақәа. Амала зны-зынла сгәы ааԥжәон, аха усҟак сҽалазгалар сҭахымызт. Абри уӡбаратәы иҟоуп ҳәа, абри ҳаӡбар акәын хәышықәса раԥхьагьы, 10 шықәса раԥхьагьы, 20 шықәса раԥхьа. Иаҳаӡбашаз иахьа иҿыц ҳаҳараӡа иааины иаҳзықәгылан. Амандарина, аԥсуа мандарина, абри абжьарак лассы-лассы еиуеиԥшым аканалқәа, аурыс каналқәа срыхәаԥшуеит. Каналк аҿы аԥсуа мандаринақәа рыӡбахә ахьырымҳәо аҟаӡам, есымша ирацәаны асиужетқәа цоит, егьиуеит, ари ҳара иҳахьӡуп, ари ҳара ҳабрендоуп. Ус анакәха, аиҭаҳатәқәа шыҟоугьы иаҳдыруазароуп, ҳаплантациақәа аҿиара азыҳәан алшара ҳамазар, уи шәа шәадгылоит, уажә ишышәҳәаз ала избоит, убри даараӡа игәацырактәуп, аха иҵегьы абри инагатәу абыржәы иахьа абраҟа ҳазлацәажәоз анхаҩ иааирыхуа мандарина, 20 мааҭ ҳәа ҭитәыс ианиқәшәо, ма 10 мааҭк ҳәа ҭитәыс ианиқәшәо, 20, нас дгәаан, џьабаа иаԥсаӡам ҳәа иҿимхуа аҟынӡа акәымкәаны, иааирыхуа изакәызаалакгьы амандарина аԥхьа инаргылан, зегьы абри апереработка рымҳәои, нас перерабатывающая промышленность, убри ахьцо иҳамазароуп, убри азавод ҳәа иаҳҳәоума, акы ԥхасҭамхартә еиԥш. Убысҟан анхаҩы дыхьчахоит иаҳа, убысҟан ҳџьармыкьа аҿынгьы иаҳа абарақьаҭра ҟалоит. Егьи аҩбатәи азҵаара, уи зынӡа апрактикатә ҟазшьа зҵаароуп, абгақәа ҳхыҵәан иҟалеи, аԥсуаа ақырҭцәа ҳариааит, абгақәа ҳарзымиааиуа. Ақыҭараҿы ацәгьара абзиара аныҟоу еидгылоит зегьы. Ус ауми? Ачара руазар еидгылоит, џьара ацәгьара аԥсра ҟалазар уаҟа еидгылоит, ицхыраауеит. Нас рырахә-рышәахә акагьы ҭаха анрымҭозар абарҭ абгақәа иааидгылан, уажәы абџьар ахьыҟам ақыҭа ыҟаӡам, убырҭ еидызкыло, убырҭ ааидкылан ақыҭа аиҳабы, бзиоуп, иаҳҳәап, апатрон рызхаӡом. Апатрон аҳәынҭқарра иҿы инеин, убри ахә аҳәынҭқар иримҭо уаҩы изы ҟалаӡом. Есымша иҳагои абри аинициатива, зегьы, дасу дахьгылоу аинициатива имазароуп. Абра ҳазлацәажәақәоз азҵаарақәа ирхадоушәагьы сгәы иаанагеит, аҳәынҭқарра азнеишьа, абри изеиԥштәу азнеишьа ыҟазароуп. Убри апротекционизм ҳәа сара сызҿу аҳәынҭқаррақәа акыр рхы иадырхәоит. Иҟоуп убри аҩыза апериодқәа уи аноурыжьуа, апротекционизм ианадымгыло, иҟоуп иара ашҟа ианиасуа. Ақыҭақәа еиԥшӡам. Абри ақыҭақәа зегьы абри дорожная карта ҳәома, абри иара шыҟоу гәаҭаны досу ақыҭаҿы иурҿиаша, иаҳҳәап. Иара атендер ала анхаҩы шәицхраауазаргьы, иаҳҳәап. Ачаи ихьчазар ирҿиома, мамзаргьы амандарина иҭеиҳауама, егьиума, зегьы қыҭак аҿы инхо ирыҭаны иҟашәҵаӡом, ус ауми, нас, еиуеиԥшым ақыҭақәа. Досу ақыҭақәа зегьы азгәаҭаны, убраҟа абри аусурҭа ҭыԥқәа ахьыҟам азыҳәан, гәыԥҩык, иаҳҳәап, сынтәатәи ашықәс азыҳәан гәыԥҩык усура иахьнеиша, егьи ашықәс азыҳәан егьи ақыҭаҿы усура иахьнеиша, убри хыхьынтәи дара ирыдгалазаргьы ауеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха раԥхьа иҭҵаатәуп, жәаҳәарада, ақыҭақәа зегьы рҭагылазаашьа ҳдыруазароуп. Абас иҟан аргама иахьа, иҭабуп, абзиараз.